sij hawm twb rho los mus tau ib lub nyuag caij nyoog ntawd uas yog tub ntsuag tsov twb tau los mus nrog tub ntsuag tsov tus tij laug Phawj lawv nyob rau hauv lub zos Pub Thawj tau ib lub xyoos txwm nkaus lawm. Thaum no ces ua rau tub ntsuag tsov thiab Phawj nkawd ib kwv tij ntawd muaj muaj nyiaj tas zog. Vim yog hais tias tub ntsuag tsov txiv cov nyiaj thaum tub ntsuag tsov txiv tseem nyob es nws muab lag ua luam ntawd ces ntau ntau kawg nkaus. Tub ntsuag tsov coj nees mus thauj ces kam yog ob nra nees riam. Ces thaum thauj tau cov nyiaj los tub ntsuag tsov kuj muab me ntsis me ntsis rau Phawj thiab. Yog li ntawd tub ntsuag tsov thiaj li rhais los mus yog ib tug neeg muaj nyiaj lawm. Mas peb Hmoob tej chaw cia nyiaj thaum ub, yog koj muaj txog li ib ob puas choj lawm ces yeej tsis muaj chaw cia li na. Tsuas yog hais tias los mus khawb qhov rau tim tej kaum vaj kaum tsev, khawb qhov rau qab txag qab txees los yog khawb rau tej qab cub qaum cub, es muab yus cov nyiaj coj los mus faus cia rau ntawd kom txhob muaj leej twg paub xwb. Vim cov nyiaj choj no mas txawv peb cov nyiaj ntawv tam sim no. Nyiaj choj no ces tej choj loj loj luaj ob nti lawm, yog li ntawd tsam tsam chaw kawg nkaus. Ces ib puas choj no mas twb tau muaj li ob peb tawb los yog muaj li ob hub peb hub lawm, ces yeej kawg khawb qhov faus xwb. Ces thaum no tub ntsuag tsov txawm muab nws cov nyiaj coj los mus faus rau hauv qab txag, khawb tau plaub lub qhov rau plaub cev kaum txaj, es muab cov nyiaj coj los mus faus rau hauv tag nrho. Tseg me ntsis siv xwb thiab thaum twg yog tas lawm ces mam li rov los mus khawb thau me ntsis coj los mus pauv siv thiab xwb. Ces lub sij hawm no tub ntsuag tsov yeej ua liaj ua teb thiab, tiam sis tsuas yog ua me ntsis me ntsis kom tau coj los mus noj tshiab ntawd xwb. Vim nyob rau xyoo no ces paj tsua ntab cev tsis tab seeb lawm, yog li tub ntsuag tsov thiaj li tsis npaj liaj teb ntau. Ces lub caij nyoog ntawd mas paj tsua ntab plab me nyuam twb loj loj tas zog twb txog txog caij lawm, tsis paub hais tias xyov yuav los mus so rau hnub hmo twg lawm xwb. Ces tub ntsuag tsov txawm zov zov paj tsua ntab los mus rau ib hmo ntawd ua cas paj tsua ntab txawm nroo hais tias mob mob nws plab tas zog lawm. Yog li thaum no ces paub zoj hais tias yuav txog caij paj tsua ntab los mus so lawm lauj. Ces tub ntsuag tsov thiaj li hais rau nws niam hais tias, Niam, nyab los mob mob plab lawm thiab tsis muaj neeg li, yog li koj khiav khiav mus rau tom tij laug Phawj nkawd tsev, es kom tij laug thiab niam tij nkawd tuaj tom tsev no tam sim no no na. Ces tub ntsuag tsov niam thiaj li txawm tawm plaws mus lawm. Mas Phawj thiab tub ntsuag tsov nkawd ob lub tsev ces nyob kem kiag tib tug laj kab los yog kem kiag tib tug kwj tse xwb na. Tawm plaws qhov rooj tom no ces nkag plho lub tsev sab tod xwb, nyob tom no hais lus nrov nyob tod twb hnov. Ces Paj Tsua Ntab niam pog thiaj li mam mus raws tau Phawj nkawd ib niam txiv tuaj txog. Thaum no mas Paj Tsua Ntab yeej mob mob plab kawg nkaus li lawm. Lawv thiaj li zov zov Paj Tsua Ntab los mus nyuag tsam zoj xwb ces Paj Tsua Ntab txawm los mus yug tau ib tug tub, tib tug me dawb dawb pham nphoob plaub dub nciab muaj muaj cag kawg nkaus. Ces nyob li Pub Thawj txoj kev cai no mas Pub Thawj thiab Nplog no mas yog hais tias tsev neeg twg yug tau ib tug me nyuam tshiab lawm no ces Pub Thawj yeej tuaj zov tag zej tag zos li na. Vim thaum ub ntawd mas Pub Thawj thiab Nplog no ces lawv yug yug cov dab phim poj. Ces thaum muaj ib tug neeg twg yug tau me nyuam tshiab no mas cov neeg uas lawv yug dab phim poj ntawd ces lawv pheej nyiam nyiam tso lawv cov dab tuaj noj nqaij haus ntshav. Yog hais tias tsis muaj leej twg los mus zov ib niam tub ntawd zoo, ces ib ntsis cov dab phim poj yeej los mus muab ib niam tub ntawd tom noj li lawm. Mas Pub Thawj lawv zov ib tug poj niam nyob nruab hlis ces tsis yog tias zov ob peb hmo xwb, lawv yeej zov kom tus poj niam ntawd puv hli kiag. Es thaum no tus me nyuam los loj tus poj niam los twb rov qab muaj zog pab tau nws tus kheej lawm, ces thaum no lawv mam li tsis tuaj zov lawm xwb. Yog li ces thaum tub ntsuag tsov nkawd los mus yug kiag tau nkawd tus me nyuam ntawd, ces lub sij hawm ntawd yeej tsaus tsaus ntuj los mus ib tag hmo lawm. Tsam no yuav mus tsa neeg zej zog los neeg zej zog yeej pw tas lawm thiab ces Phawj nkawd ib niam txiv thiaj li tau tuaj nrog tub ntsuag tsov nkawd nyob zov hmo. Ces kaj ntug los mus rau tag kis tshiab Phawj thiaj li hais rau tub ntsuag tsov tias, Me kwv, tam sim no neb yug tau ib tug me tub lawm nrog neb zoo siab heev, tab sis neb yuav ua plig rau hnub twg? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Ab tij laug, raws li peb Hmoob tej niam tej txiv poj ua cia yawm ua tseg mas peb tag kis xwb ces lawv ua plig lawm. Tab sis kuv no kuv ho xav txawv, kuv xav hais tias koj niam ntxawm los nyuam qhuav los mus tau me nyuam xwb, nws tseem sab sab tas zog twb tsis tau muaj zog thiab, ces txawm peb ua plig los ntshe koj niam ntxawm yuav noj tsis tau dab tsi. Ces tos kom thaum twg koj niam ntxawm puv hli tso mam li npaj seb puas tau ib tug tsiaj plaub txhais tes taw los mus ua koj niam ntxawm nkawd plig no. Phawj thiaj li hais tias, Ua li ko los kuv pom zoo kawg thiab los mas me kwv. Yog li ces koj kav tsij nyob twj ywm ntawm ko thiab npaj me ntsis tshais rau niam ntxawm noj tso. Cia kuv yuav mus hais rau cov neeg zej zog kom sawv daws paub hais tias koj tau me nyuam tshiab lawm, es ib tsam tsaus ntuj seb puas muaj leej twg tuaj nrog wb zov hmo. Ces Phawj thiaj li txawm mus tham rau cov kwv tij pub thawj nyob rau hauv zos lawm, qhia rau sawv daws paub hais tias tub ntsuag tsov uas yog Phawj tus kwv Hmoob ntawd nyuam qhuav los mus tau ib tug me nyuam tshiab. Ces tsaus ntuj los mus rau hmo thib ob ntawd, thaum no cov pub thawj uas lawv kuj xam pom txog tub ntsuag tsov thiab Phawj nkawd, ces lawv kuj txawm tuaj nrog nkawd zov. Tiam sis cov pub thawj uas lawv tsis tshua nyiam Hmoob los yog tsis tshua nyiam tub ntsuag tsov, ces lawv yeej tsis tuaj li. Ces nyob rau hmo ntawd kuj tuaj txog li plaub tsib tug txiv tsev pub thawj tuaj nrog Phawj thiab tub ntsuag tsov nkawd zov thiab. Tiam sis tsis yog pub thawj kwv pub thawj tij ces pub thawj tsuas lam tuaj thaum ntxov ntawd xwb, tuaj ib tsam lig zog ces nyob nyob mus ib tug, lig zog ces nyob nyob mus ib tug li lawm. Ces cov pub thawj uas nyob rau hauv Phawj lawv zos hauv mas tseem tshuav ob yig, ob yig no mas nkawd tseem yug dab phim poj no na. Tiam sis yeej tsis muaj leej twg paub tias nkawd yug li os, nkawd yug los nkawd yeej npog zoo zoo tsis pub kom leej twg paub thiab. Mas ib tug ces twb yog tus nag hmo ntawd tuaj nrog tub ntsuag tsov lawv zov tub ntsuag tsov ib niam tub lawm ntag. Qhov nws tuaj mas tsis yog tuaj zov na, tiam sis nws tuaj soj seb neeg puas coob li cas. Tso lwm hmo los yog hmo tom qab ces nws yuav tso nws cov dab tuaj tom seb tom puas tau tub ntsuag tsov nkawd ib niam tub lawm xwb no na. Ces nyob rau hauv lub zos no mas cov pub thawj yeej paub hais tias yuav tsum muaj neeg yug dab phim poj li lawm, tiam sis tsuas yog tsis paub tias seb yog tsev neeg twg xwb. Vim cov pub thawj lawv yeej kheev kheev pom cov dab phim poj ntawd los mus ntau zaus lawm thiab. Thaum lub sij hawm muaj ib tug poj niam twg los so es lawv tuaj zov, ces tej thaum mas lawv yeej pom xauj tim tej qhov tsev tuaj, tej thaum mas lawv yeej pom nyob rau saum tej ru tsev, ho tej thaum mas yeej pom ya dub lus rau tim tej li thiab. Mas hais txog tus dab phim poj no kuv yeej tsis tau keev pom dua, tiam sis kuv yeej keev hnov lawv piav lawm. Tus dab phim poj no mas muaj tsos zoo li neeg, muaj tes muaj taw hnav khaub ncaws thiab, tiam sis tib tug plaub ntxhov nphoov ntsej muag txaus txaus ntshai tas zog thiab tus me dua neeg, ho muaj tsab peev xwm ya tau no na. Tiam sis hais txog tus dab phim poj no mas nws yuav tsis muaj tsab peev xwm tuaj mus ua phem rau ib tug neeg uas muaj dag muaj zog khov khwb kho. Qhov tus dab phim poj no yuav tuaj mus ua tau thiab nws nyiam tshaj plaws ces yog cov poj niam uas thaum nyob nruab hlis xwb. Qhov thib ib ces vim cov poj niam ntawd nws tseem tsis tau muaj zog, tus me nyuam los tib yam nkaus. Ho qhov thib ob ces vim yog tus poj niam ntawd nyuam qhuav los mus yug tau tus me nyuam, ces tus poj niam ntawd lub cev tseem muaj muaj ntshav tas zog, tej khaub ncaws uas coj mus ntxhua los yeej tseem lo ntshav li xwb. Yog li ces tus dab phim poj no nws nyiam tshaj plaws yog cov ntshav ntawd. Ho dhau ntawm tus poj niam nyob nruab hlis lawm ces ho yog cov laus na. Cov laus uas thaum lawv twb muaj muaj mob muaj nkeeg es lawv mus tsis tau qhov twg, pw rawv saum lub lav lawm xwb. Cov no no ces thiaj li yog ib co uas cov dab phim poj yuav muaj tsab peev xwm tuaj phem tau rau thiab. Yog li nyob kiag rau hmo thib peb ntawd ces tus txiv tsev pub thawj uas nws yug cov dab phim poj no, mas nyob rau hmo thib ob dhau los mus ntawd ces nws twb tau tuaj nrog lawv zov hmo lawm. Tiam sis qhov nws tuaj no mas tsuas yog nws lam txwm tuaj xauj seb neeg coob los neeg tsawg, thiab seb tus poj niam ntawd zoo li cas xwb. Ces thaum tus txiv tsev pub thawj no pom tau hais tias neeg tsawg tsawg tas zog thiab nyob lig los mus ib tsam xwb ces neeg yeej rov los mus tsev tas li lawm. Ces twb ua rau tus kwv tij pub thawj no nws zoo siab twj ywm. Yog li nyob kiag rau hmo thib peb ntawd nws thiaj li txawm ua txuj rov qab tuaj nrog tub ntsuag tsov lawv zov tub ntsuag tsov poj niam. Nyob rau hmo thib peb no nws tuaj ces zoo nkaus neeg haj yam tsawg lawm lauj. Ua txuj tuaj nrog tub ntsuag tsov lawv nyob tham tham pem los muaj nyuaj tsam. Ces ua cas thaum lig zuj zus ntawd ces ib sij mus tsev ib tug lawm. Ces tus kwv tij pub thawj no twb nrog tub ntsuag tsov lawv nyob nyob los mus txog yam ib tag hmo dua. Thaum no ces cov mus tsev tag tshuav nws lawm xwb ntag. Ces nws thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Kwv tij Hmoob, tsam no los lig lawm thiab tej zaum kaj ntug tag kis kuv yuav mus teb thiab ces kuv los tsaug tsaug zog lawm ntshe kuv yuav mus tsev lawm na. Tub ntsuag tsov thiaj li hais rau nws hais tias, Ab kwv tij, tsaug zog los pw ntawm ko xwb mas, twb kho chaw ntawm ko lawm ces pw ntawm ko xwb. Tus kwv tij pub thawj thiaj li hais tias, Tsis ua li cas li os kwv tij Hmoob, kuv tsev nyob ze ze nyuj qhov tod xwb ces cia kuv mam li mus pw rau tom tsev. Ces tub ntsuag tsov thiab nws tus tij laug Phaj nkawd kuj cheem cheem tsis tau tus pub thawj no ces nws kuj mus tsev lawm thiab, mas nws yog tus mus lig dua ntais cov no na. Ces thaum nws ncaj qha mus txog rau tom tsev nws thiaj li txawm mus thau kiag lub hub los yuav tso nws cov dab phim poj tuaj mus noj nqaij haus ntshav ntag. Mas cov dab phim poj uas feem ntau lawv yug ntawd ces lawv yug hauv lub hub xwb no na. Cov dab phim poj no ces yeej zoo tas li yog ib co khawv koob thiab xwb ntag, tiam sis nws zoo li cov khawv koob muaj sia na uas koj tsis tau tswj nws. Tsuas yog koj tso tawm lawm xwb ces nws yeej muaj nws siav, nws yeej tuaj mus nrhiav nws noj nws haus li lawm. Ces ib lub hub ntawd los yeej tsis yog ib lub hub loj pes tsawg, lub hub me me, luaj lub tsu mov los muaj tej lub mas tseem me dua ntawd thiab. Ces thaum lawv tso plhuav cov dab phim poj no tawm tuaj mus ces nws mam li txia los muaj tus loj lawm xwb. Ces dab phim poj no muab hais los ces yeej zoo nkaus li tej khawv koob thiab xwb no na. Yog li thaum no tus pub thawj ntawd los mus txog ntua, nws thiaj li txawm npai npai rau cov dab phim poj hais tias, tam sim no ces txog caij txog nyoog nej yuav mus nrhiav noj nrhiav haus lawm ntag. Nyob rau tom qaum zos tod muaj ib yim Hmoob los mus nyob tshiab rau tod, mas nkawd nyuam qhuav yug tau ib tug me nyuam tshiab nawb. Nej yeej meem mus ntag, kav tsij mus zov kom nej tau noj tau haus nawb. Ces tus pub thawj thiaj li qhib kiag lub ncauj hub xwb ces pom ncho pa lug tawm plaws hauv los mus yog peb tug, cia li ya plho tawm plaws tim ru tsev mus li lawm. Yog li lub sij hawm ntawd nyob rau tom tub ntsuag tsov tsev ces tsuas yog tshuav tub ntsuag tsov thiab nws tus tij laug Phawj nkawd ob leeg kiag lawm xwb. Ho dua li cov ces yeej pw tsaug zog tas lawm, thiab cov uas tsaug zog ntawd los tsis yog leej twg, tsuas yog Phawj poj niam los mus rau tub ntsuag tsov tus poj niam thiab tub ntsuag tsov niam lawm thiab xwb. Ces Phawj thiab tub ntsuag tsov nkawd tseem zaum rau ntawm qhov cub sib sib tham, ua cas nkawd txawm hnov zoo li muaj ob peb lub suab mus kev taug kev suab av nrov npuj npawj npuj npawj ncaj qha los mus rau ntawm tub ntsuag tsov tsev lawm. Ces thaum no nkawd twb xav tias tej zaum ntshe yog cov kwv tij pub thawj puag ta tuaj nrog nkawd zov zov hmo, lawv tsis nco qab dab tsi lawm es lawv rov tuaj nqa pob. Tiam sis ua cas nkawd mloog mloog ces thaum los mus ze zuj zus ces cia li ntsiag txiaj ntsiag to, tsis muaj suab sab dab tsi lawm thiab. Tub ntsuag tsov thiaj li hais rau Phawj tias, Npab, tsis yog muaj neeg tuaj sab nraud ho. Tub ntsuag tsov thiaj li nyob hauv tsev no hu hais tias, Leej twg os? Leej twg nyob sab nraum ko? Tiam sis ua cas ntsiag txiaj ntsiag to xwb, tsis muaj suab sab dab tsi. Ces Phawj thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Ab, tej zaum ntshe yeej tsis yog lawv, ntshe yog muaj tsiaj los mus ze wb hnov tsiaj mus kev xwb os. Ces nkawd los txawm xav li ces nkawd thiaj li rov qab los mus sib tham lawm. Yog li qhov puag ta nkawd hnov mus mus kev ntawd ces txawm yog peb tug dab phim poj ntag no na. Lawv twb tuaj txog lawm tiam sis lawv los mus xauj tim tej qhov tsev, xauj saum tej ru tsev los mus no ua cas tub ntsuag tsov thiab Phawj nkawd tseem tsis tau pw, pheej tseem nyob ntawm ntug cub tham pem. Ces ua rau cov dab phim poj tsis tau luag yuav nkag los mus rau hauv tsev, tsis tau zoo yuav los mus noj nqaij haus ntshav thiab, ces lawv thiaj pheej tab nyob sab nraud soj no na. Ces soj thiab soj los me nyuam pliag ces tsam no lig lig los mus ib tog hmo dua. Phawj los hnub ntawd nws mus ib hnub teb los nws sab sab tas zog thiab ces ib sij rua lo huj huav ho ncaws nruj nris lawm xwb. Ces tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, Tij laug, yog koj tsaug zog lawm no ces twb kho tau chaw ntawd lawm es kav tsij mus nrog niam tij pw rau ntawd, tso kuv nyob ib pliag no kuv tsaug zog ces kuv twb yuav los mus pw thiab. Phawj thiaj li hais tias, Yog li me kwv, zoo li kuv tsaug zog heev lawm ces kuv khooj ib nyuag pliag ntawd lawm, es khooj kom ib nyuag zoo dab ntub zog kom txhob tsaug tsaug zog tso kuv mam li los mus nrog koj zov. Ces Phawj txawm cia li txav zog los mus khooj no ua rau nws tsaug tsaug zog tas zog, ces nws cia li tsaug zog looj hlias cuag tuag tsis hnov li lawm thiab lauj. Thaum no tshuav tub ntsuag tsov zaum tib pob rau ntawm ntug cub, zov tub ntsuag tsov ib niam tub uas yog pw rau ntawm qab cub ntawd thiab. Ces tub ntsuag tsov los yeej tib tug ncaws nruj nris lawm thiab xwb na thaum no na, rau qhov tub ntsuag tsov los yeej nyob zov nws cov niam tub los mus tau peb hmo no lawm. Ces thaum cov dab phim poj saib zoj tshuav tub ntsuag tsov ib leeg lawm xwb, tub ntsuag tsov los ncaws nruj nris lawm thiab. Yog li thaum no cov dab phim poj thiaj li xav zoj hais tias nyuag neeg ntawd los tsaug zog npaum li, ncaws nruj nris lawm xwb yeej yuav tsis pom peb, thiab peb los yeej yuav tsis ntshai nws lawm. Ces thaum no cov dab phim poj thiaj li nce zom zaws saum tej ru tsev nqis los mus rau hauv tsev, twb los mus hnia ntxhiab ntxhuj ntshiv yuav npaj muab tub ntsuag tsov poj niam thiab nrog rau tus me nyuam ntawd noj lawm ntag. Ces tub ntsuag tsov thiaj li ib nyuag rua muag los mus saib no, ua cas tub ntsuag tsov poj niam thiab tus me nyuam pw rau ntawm qab cub ho nyob rau ntug cub sab tim phab ntsa, ces pom peb tug niag zoo li cas tib co niag ntsej muag mas tsis paub hais qhov muag hlaws hlo, ntsej muag mas dub nciab, ho rau tes rau taw mas ntse ntswb ntsuav yaim nplaig nkuj nkuav xwb lauj. Ces tub ntsuag tsov thiaj li nthos nkaus tau ib tug tw taws ntawd nthe nqho, thaum no rau cov dab phim poj ntawd ceeb tag nrho. Tub ntsuag tsov thiaj li tib laj tw taws tuaj mus teb ib niag ntawd taub hau uas nws txhim taws mas ya liab pes vog rau ub rau no. Niag ntawd nkaug nris rau tim kaum tsev lawm, tshuav ob niag ces thiaj li sib tw dhia ploj ntais rau saum ru tsev, ces hnov dhia rau sab nraud nrov fij fwj lawm. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li nthe nqho, tsov tom no tau zoo tuag tsis tuag twj ywm, tso tseem yuav tuaj ua phem rau kuv poj niam thiab me nyuam ne, cia kuv sim muab nws pav khi kiag soj. Thaum tub ntsuag tsov nthe nqho li no ces mam li ua rau npom phawj hnov, npom phawj thiaj li mam sawv los saib rau tim kaum tsev. Ua cas tub ntsuag tsov twb los mus mos yos tau niag dab phim poj rau tid, muab khi tsuag tsuag tau lawm tib tug ntsej muag duj doom qhov muag hlaws hlo, ho lub ntsej muag ntawd mas txaus rhiab thiab tsis txaus rhiab. Ob, yog li tsam no mam li ua rau tub ntsuag tsov poj niam lawv hnov zom zaws los lauj. Lawv saib zoj rau tim kaum tsev no pom tub ntsuag tsov khi tau tib tug dab tsi me me rau tid, qhov muag mas hlaws hlo ho tib tug ntsej muag txaus ntshai tas zog. Ua rau tub ntsuag tsov poj niam lawv mas qw zom zaws tag vaj tag tsev thiab hais tias tus tim ko yog dab tsi. Npom phawj thiaj li txawm hais tias tus tim no ces txawm yog ib tug dab phim poj ntag. Qhov peb pheej niaj hmo tuaj zov li no los vim yog peb zov tsam tus dab phim poj no los ua phem rau koj xwb os niam ntxawm. Ces lawv thiaj rov hais tias ua yog li ko tus dab phim poj ko yog leej twg tso tuaj? Npom phawj thiaj li hais tias tam sim no mas tseem tsis tau paub, tiam sis yeej yuav tsum yog cov neeg nyob hauv peb zos no ib tug twg xwb ntag. Cov dab phim poj no peb yeej kheev pom los mus lawm, tiam sis yog peb txhom tsis tau xwb. Zaum no tub ntsuag txhom tau muab khi cia rau tim no lawm ces tag kis hu neeg zej zog tuaj saib yog leej twg tus ces nws yeej kawg lees xwb mas, tsis lees peb muab tus dab phim poj no tua tuag thaum twg lawm ces nws yeej kawg muaj mob muaj nkeeg muaj ploj muaj tuag thiab xwb ntag. Yog li ces lawv thiaj li muab tus dab phim poj ntawd khi cia ib hmos kaj ntug tshiab los mus rau tag kis. Thaum no npom phawj thiaj li ncaj qha mus tham rau tus tswv zos, tus tswv zos thiaj li ncaj qha tuaj saib no, muaj tseeb tiag li npom phawj hais tiag lauj. Yav tag los mas pom khiav rau tim tej thiab pom nyob saum tej ru vaj ru tsev xwb, zaum no ntes kiag tau tus tseeb tseeb coj los mus khi rau tim kaum tsev tid lawm, ua cas tib tug niag yuav mus txaus ntshai tag npaum li. Ces tus tswv zos thiaj li los mus tshaj tawm tag nrho rau neeg zej zog hais tias saib leej twg yog tus yug tus dab phim poj ntawd ces kom cia li tuaj coj thiab nqa nyiaj tuaj kho tub ntsuag tsov nkawd. Yog tsis li ntawd tub ntsuag tsov nkawd yuav muab tus dab phim poj ntawd tua pov tseg sai sai no ntag. Thaum no neeg zej zog mas yeej tuaj saib thoob tag zej tag zos. Ces ua cas tib nyuag pliag zoj tus txiv tsev uas nws yug cov dab phim poj no mam li tuaj tib tug ntsej muag tuag tas, thiaj li txawm tuaj thov lo lua kom tub ntsuag tsov lawv tsis txhob ua li cas rau nws, es tso nws tus dab phim poj ntawd nrog nws rov qab mus, tso nws tuaj yeem muab nyiaj muab txiaj los mus kho tub ntsuag tsov lawm. Tub ntsuag tsov lawv saib ces ua cas tus txiv tsev ntawd twb yog tus tuaj nrog lawv zov hmo tau ob hmo lawm. Thaum no lawv thiaj li mam paub tias qhov nws tuaj ntawd ces tsis yog tuaj nrog lawv zov hmo, ho tsuas yog nws tuaj soj seb neeg coob los neeg tsawg, seb nws puas tau zoo tso nws cov dab phim poj tuaj ua phem rau tub ntsuag tsov poj niam thiab tus me nyuam xwb. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li hais rau tus tswv zos hais tias nyiaj txiag los tub ntsuag tsov muaj ntau lawm, tub ntsuag tsov tsis xav tau, tiam sis seb tswv zos lawv yuav rau txim li cas rau tus neeg ntawd xwb. Ces tswv zos lawv thiaj li los mus sib sab laj nyuag pliag zoj, lawv thiaj li hais rau tus txiv tsev ntawd hais tias koj yog ib tug neeg yug dab phim poj, tsis tas li ntawd los koj siab phem siab tsis ncaj, koj tseem tso dab phim poj los mus tom tub ntsuag tsov nkawd ib niam tub no thiab. Tsis yog tso los mus rau nkawd xwb, yav tag los mus koj yeej tso tso tuaj rau peb lawm. Yog li zaum no ces peb yuav muab koj ntiab tawm hauv peb lub zos no khiav mus, tsis pub koj nrog peb nyob lawm na. Hnub no koj yeej meem los mus npaj nra kom txhij tso kaj ntug rau tag kis tshiab seb koj yuav mus nyob qhov twg los kav tsij mus. Yog tsis li ntawd ces peb muab koj tua pov tseg xwb ntag. Thaum lawv hais li rau tus txiv tsev ntawd lawm ces nws kuj tsis paub yuav li cas, yeej kaug li lawv hais. Yog tsis li ntawd ces nws caj dab kawg tu. Yog li ces nyob rau hnub ntawd nws thiaj los mus tu tsuag tsuag nws tej nra, ces kaj ntug rau tag kis tshiab nws thiaj li khiav tawm ntawm lub zos no mus lawm. Tiam sis yeej tau rau nws chim siab rau tub ntsuag tsov heev li. Lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav zoj hais tias, tim koj tus nyuag tub ntsuag tsov ko xwb kuv thiaj li raug ntiab tawm hauv zos no mus lawm. Kom koj nco cia tias ib hnub tom ntej no kuv yeej yuav rov qab los mus pauj kom tau kev ntsim siab ntawm koj xwb xwb li mas thiaj li yuav tag. Ces tom qab ntawd thaum tub ntsuag tsov poj niam thiab tus me nyuam nkawd puv hlis, Tub ntsuag tsov thiaj li muab nyiaj muab txiaj mus yuav tau ib tug nyuj los mus ua nws ib niam tub plig, thiaj li tau muab nws tus tub tis npe hu ua Kob Lawj Xeeb no. Ces lub sij hawm no cov pub thawj lawv paub hais tias tub ntsuag tsov muaj nyiaj heev li lauj. Mas thaum no tus xav zoo rau tub ntsuag tsov los kuj muaj, ho tus xav phem xav rhuav tshem tub ntsuag tsov los kuj muaj. Ces thaum ub Txheej Tshoj ntawd mas txawm koj yuav muaj nyiaj npaum cas los yeej tseem yuav tau mus khwv li neeg zej zog sawv daws na, thiaj li yuav tau noj tau haus. Vim hais tias tseem tsis tau muaj kiab muaj khw nyob qhov twg, es koj xav noj yam twg ces yuav rho hlo nyiaj mus yuav yam ntawd. Nyiaj txiag no ces tsuas yog khwv los mus siv thaum lub sij hawm koj ti tes, los yog khwv los mus siv thaum koj tsis muaj tsiaj muaj txhu es koj yuav mus yuav luag tej, los puas yog siv rau lub sij hawm yuav poj yuav sev tej yam loj loj tseem ceeb ntawd xwb. Ho hais txog kam noj kev haus ces koj yuav tsum ua mas thiaj li yuav tau noj. Ces txawm muaj ib pab tub hluas pub thawj nyob rau hauv tub ntsuag tsov lawv lub zos ntawd muaj coob txog li ntawm plaub tsib leeg. Pab tub hluas pub thawj no ces los mus rau xyoo ntawd lawv tab tom nto me nyuam hluas zom zaws uas muaj hnub nyoog li ntawm 16, 17, 18 lub xyoo ntawd ntag. Ces lawv tseem pheej ua ua laib ua lees tas zog, yeej tsis tshua los mus pab niam txiv ua noj ua haus, ho yeej yog luas loj luas lees rau ub rau no xwb. Ces thaum no pab tub hluas pub thawj no hnov hais tias tub ntsuag tsov mas muaj nyiaj heev, ces lawv yeej kheev tuaj soj tub ntsuag tsov ntau zaus lawm. Yog li lawv thiaj li pom tub ntsuag tsov qhov chaw faus nyiaj. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd tub ntsuag tsov thiab nrog rau nws tus poj niam coj tus me nyuam mus ua teb lawm, ho tseg niam pog zov tsev no na. Rau qhov yeej paub hais tias cov nyiaj ntau ntau kawg nkaus, yog li txawm yuav mus teb mus dab tsi los thiaj li yuav tau tso ib tug neeg zov tsev tas li, nyob tsam ib pliag ho lam muaj tub sab tub nyiag tuaj dawj tsev tuaj muab tau cov nyiaj ntawd lawm thiab. Ces nyob rau hnub ntawd thiaj li cia tus niam pog zov tsev. Ces hnub ntawd los kuj yog ib hnub uas tshav ntuj nrig, neeg zej zog sawv daws los txawm mus liaj mus teb tag lawm thiab, tshuav los tsuas tshuav yim puav sib nrhav nyob rau tej qab zej hauv zos lawm xwb. Ces pab tub hluas no los yeej soj nraim tub ntsuag tsov, yog li tag kis no sawv ntxov, ces pab tub hluas ntawd yeej pom tub ntsuag tsov lawv cov niam txiv tub tuaj mus teb tas lawm. Ces thaum no lawv paub zoj hais tias zoo hwv tsam rau lawv lawm ntag lauj. Tshuav tub ntsuag tsov niam lawm xwb, yog ib niag poj niam thiab laus laus tas zog, yeej yuav ua tsis tau li cas rau cov tub hluas pub thawj no, tsuas yog tsis txhob pub lawv tus kheej rau nws pom xwb. Ces lawv tos zoj los mus tib tsam thaum neeg zej zog mus liaj mus teb tag es zej zog ntsiag txiaj ntsiag to ntawd lawm, ces lawv thiaj li txawm muab kiag tau ib co ntaub dub los mus npog lawv ntsej muag zoo zoo tas zog, tseg kiag ob lub qhov muag ntawd lawm xwb ntag. Lawv thiaj li maj mam nyas los mus txog rau pem tub ntsuag tsov tsev. Ces nyob rau hnub ntawd los tub ntsuag tsov tij laug pub thawj uas npom phawj nkawd ib niam txiv los kuj mus teb lawm thiab. Ces cov tub hluas pub thawj no thiaj li txawm nkag plho los mus rau hauv tsev leej nqa rawv ib rab riam phab tws, muaj tej tug los kuj nqa rawv ntaj rau ntawm tes thiab. Lawv thiaj li txawm los mus muab tub ntsuag niam pav kiag tau. Thaum no thiaj li muaj ib co los mus tshawb zoj zeeg rau hauv txaj, tshawb tsuj tsuag tas los kuj tsis pom muaj nyiaj nyob rau qhov twg. Ces lawv thiaj li los mus ua heev hlo twb ntshis riam rau tub ntsuag tsov niam caj dab hais tias kom tub ntsuag tsov niam cia li qhia seb tub ntsuag tsov nkawd cov nyiaj nyob qhov twg. Yog hais tias nws tsis xav tuag ces cia li qhia zoo zoo los xwb, ho yog nws tseem tsis qhia thiab, ces lawv yuav muab nws tua pov tseg ntag. Thaum cov tub hluas pub thawj ua heev hlo thiab tso kav thawj li rau tub ntsuag tsov niam, ces ua rau nws ntshai thiab lauj. Nws thiaj li txawm qhia lawv hais tias tub ntsuag tsov cov nyiaj ces yeej tag nrho lawm, tsuas yog tshuav tib fub lawm xwb nyob pem qab txaj uas tus ncej txag kiag ntawm qhov uas koj yuav nce rau saum txaj es thawj thawj tus ncej txag ntawd ntag. Tub ntsuag tsov muab faus cia rau hauv. Mas tiag tiag ces tub ntsuag tsov cov nyiaj yeej tseem tshuav plaub hub na, yeej nyob rau plaub ces kaum txaj. Tiam sis tub ntsuag tsov niam kuj txawm qhia li rau, vim hub uas nyob rau ces kaum txaj ntawd ces yog hub lawv khawb los mus siv tas li lawm. Thaum tub ntsuag tsov niam qhia li no kiag xwb ces cov hluas pub thawj lawv tsis tos qeeb, muaj plaub tug thiaj li nkag kiag rau hauv txaj, txawm los mus khawb zoj zeeg ntag. Ho muaj ib tug ces tuav rawv tub ntsuag tsov niam rau ntawm qhov rooj txaj. Lawv los mus khawb tib nyuag pliag zoj tob thaj tsam li ib dos rau hauv xwb ces txawm khawb raug kiag lub ncauj hub nrov nreeb no lawm ntag. Lawv thiaj li muab av hu tsuag tsuag ces yog lub ncauj hub lawm, ua rau cov tub hluas pub thawj mas zoo siab tas zog. Lawv thiaj li rau siab ntso khawb ntxiv. Thaum lawv mus khawb tau nqa lub hub tawm los ces mam muab qhib saib no, yog ib ntav hub nyiaj. Cov nyiaj mas twb tsis puv hub lawm tab sis tshuav ib ntav. Ces thaum no lawv kuj paub zoj hais tias yuav tsum yog tub ntsuag tsov niam dag xwb, vim raws li lawv paub mas tub ntsuag tsov cov nyiaj ntau tshaj no. Ces lawv thiaj li rov qab ua heev hlo hais tias kom tub ntsuag tsov niam cia li qhia. Tiam sis thaum no tub ntsuag tsov niam kuj txawm hais rau lawv hais tias tub ntsuag cov nyiaj ces yeej tas lawm tiag tiag, tsuas tshuav npaum li ntawd lawm xwb. Lawv yuav ntseeg thiab tsis ntseeg los nyob ntawm lawv. Txawm lawv tua los tub ntsuag tsov niam yeej kawg tuag, ho yog lawv cia los tub ntsuag tsov niam mam li ciaj xwb. Ces thaum no mas ua rau plaub tsib tug hluas pub thawj ntawd lawv yeej tsis ntseeg li ntag. Lawv thiaj li rov qab los mus khawb tsuag tsuag rau peb cev kaum txaj uas tseem tsis tau khawb ntawd. Ua cas lawv rov qab khawb zoj mus tob thaj tsam li ib dos los ib dos ntau ntawd xwb, ces rov qab hnov raug kiag lub ncauj hub nrov nreeb no dua lawm ntag. Lawv thiaj li fu tsuag tsuag av, muaj ib lub hub nyob rau ntawd thiab. Khawb tsuag tsuag tau lub ntawd los muab qhib ces yog tib hub nyiaj nco lawm dawb paug. Mus khawb tsuag tsuag lub pem toj zoj, khawb tib pliag zoj xwb nrov nreeb saib kiag ces lub hub nyob ntawd thiab. Khawb tsuag tsuag thau tau los ces yog tib hub nyiaj dawb paug thiab ntag. Lawv los mus khawb tag peb cev kaum txaj ntawd ces txawm tau peb hub nyiaj nco lawm, ntxiv rau cev kaum txaj uas lawv xub xub khawb uas tshuav ib ntav hub ntawd. Thaum no cov tub hluas pub thawj thiaj li ua heev hlo rau tub ntsuag tsov niam hais tias, koj tus nyuag ntsej muag laus ntawm ko ua cas yuav mus dag tas npaum. Ces lawv thiaj muab rab riam los mus tib qwb riag rau tub ntsuag tsov niam xwb, qwb ua nws to kiag ib qho los los ntshav. Ces tub ntsuag tsov niam thiaj li txawm vau hlo rau hauv thiab looj hlias tsis hnov li lawm. Thaum no plaub tug hluas pub thawj ntawd thiaj li hais tias yuav ua li cas, cov nyiaj ntau npaum li no mas peb ib leeg tsis muaj tsab peev xwm ris tau ib hub lawm. Ces lawv thiaj li sib tham zoj nyuag pliag, muaj ib tug thiaj li hais tias ua li no, tsam no los neeg zej zog tsis nyob tag lawm thiab, ces mus qhib nkuaj tso muab neeg zej zog tej nees thau los coj los mus ris cov nyiaj no peb coj mus faus rau paub tim ntug zos tim ua ntej, es peb yuav siv thaum twg peb mam li mus khawb mus rho coj los siv xwb. Nyob tsam ib pliag lig zog no ces neeg zej zog ho yuav los lawm thiab. Mas nyob rau txheej tshoj ntawd ces tsis hais Hmoob tsis hais pub thawj tsis hais Nplog, sawv daws yeej tseem khwv khwv tas zog. Sawv ntxov ntuj tsis tau kaj ces twb mus teb lawm, tsaus ntuj lig ib tsam mam li rov los mus txog hauv zos. Ces thaum no cov tub hluas pub thawj ntawd thiaj li ris tau tub ntsuag tsov cov nyiaj coj mus faus tas rau puag tim ntug zos tim hav zoov los thiaj li tsis muaj leej twg paub tsis muaj leej twg pom. Ces nyob rau hnub ntawd twb tsaus ntuj lawm, tub ntsuag tsov nkawd ob niam txiv mam li los tim teb los txog. Ua cas qhov rooj qhib cuab nplhus tsis tau pom rauv taws li, ho nyob rau nraum qab vaj tsib taug no ces qaib os quaj zom zaws nrhiav qhauv noj. Nkawd thiaj li xav zoj hais tias, ab, niam twb zov tsev ua cas niam haj tseem tsis tau rauv taws, tsis tau pub qaib pub npua thiab, yog niam mus dab tsi lawm ne? Nkawd thiaj li nkag plho los mus rau hauv tsev mam los hu hu niam, ces niam thiaj li teb tim txaj qhua tuaj. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, niam, yog koj tsis xis neej los yog koj mob qhov twg ua cas koj ho los mus pw lawm, es tsis tau muaj neeg rauv taws thiab pub qaib pub npua? Tub ntsuag tsov niam thiaj li txawm quaj quaj hais tias, me tub, nyab neb twb mus teb los lawm los? Yog neb los lawm no ces los tim no niam muaj lus yuav nrog neb tham. Thaum nkawd los mus txog ces tub ntsuag tsov niam thiaj li mam piav ib qho zuj zus tuaj hais tias tag kis no muaj tsib tug neeg phem tau nkag los mus rau hauv tsev los mus muab nkawd cov nyiaj khawb thiab ris coj mus tas lawm, mas tseem tau muab tub ntsuag tsov niam ntaus sab heev li thiab. Thaum no tub ntsuag tsov mam li taws teeb los mus saib, o, lawv xuas ib roob riag rau tub ntsuag tsov niam xwb qwb ua nws to ntshua rau hauv, ntshav mas tsis paub xyov nws ntws nws npaum li cas lawm, ntshav tseem khov kub khawv cia rau ntawd. Tshuav me me xwb ces ntshe tub ntsuag tsov niam twb tuag kiag lawm, tiam sis tej zaum ntshe nws ntaub noj ntawd hau tsis tau tag thiab es lub ntuj pab lub teb chaws lawm xwb nws thiaj li tsis ua li cas. Thaum no ces tub ntsuag tsov mam li mus rhaub dej sov so coj los mus muab nws niam ntxuav. Nws niam xwb qwb ntawd tag ces mam li nrhiav tshuaj coj los mus tsoo qhwv rau, ua rau tub ntsuag tsov chim chim siab tas zog rau plaub tsib tug tub hluas pub thawj ntawd. Mas nws niam los yeej tsis paub tias xyov yog leej twg li thiab no na, rau qhov yeej npog ntsej muag zoo zoo tas lawm. Tiam sis tub ntsuag tsov yeej paub tias yuav tsum yog cov neeg nyob hauv lawv lub zos no xwb xwb li ntag. Ces thaum no rau tub ntsuag tsov chim chim siab tas zog. Tiam sis tub ntsuag tsov kuj hais rau nws niam thiab nrog rau Paj Tsua Ntab hais tias, neb tsis txhob rawm maj ntaus nrov rau leej twg hnov kiag na, es cia kuv soj seb soj puas tau cov neeg phem tub sab ntawd tso. Ces thaum no nws thiaj li pib los mus soj. Soj thiab soj los mus tau muaj ob peb hnub ntawd ces ua cas los mus tau ob peb hnub no, nws saib mas plaub los yog tsib tug hluas ntawd mas txawm hnav zoo zoo tas zog, ho zoo nkaus li cob xub tas zog tuaj li lawm. Lawv nyob lawv xwb los zoo nkaus li lawv cia li muaj nyiaj siv li lawm ntag. Ces ua rau tub ntsuag tsov paub tsis tsawv hais tias tej zaum yeej yuav tsum yog cov nyuag hluas no li lawm. Ces tub ntsuag tsov thiaj pheej soj pheej tab raws lawv qab tsis txhob pub lawv pom. Ces tub ntsuag tsov twb soj soj lawv los mus tau muaj li tsib rau hnub tom qab ntxiv thiab. Thaum no kuj zoo qhov tias tab tom tom thawj, muaj ob peb tug tub lag tub luam coj ntaub coj xov, coj pam vov chaw pua, coj tais diav lauj kaub, coj riam coj txuas, coj tuaj ncig muag rau hauv tub ntsuag tsov lawv zos. Ces ua rau neeg zej zog mas yeej los mus yuav nchuav ntws. Ces thaum no plaub tsib tug tub hluas ntawd los lawv thiaj li xav tau thiab. Ces lawv thiaj li yuav rov qab mus muab cov nyiaj uas lawv nyiag ntawm tub ntsuag tsov coj mus zais rau puag tim hav zoov rov coj los siv. Ces lawv tsis paub tias thaum no tub ntsuag tsov yeej soj lawv lawm. Ua cas tub ntsuag tsov saib ces txawm pom lawv txawv txav lawm ntag. Lawv los mus sib tham tsuag tsuag tag nrho xwb ces lawv cia li tawm zom zaws rau tim ntug zos lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li soj lawv qab tuaj mus. Ua cas soj thiab soj los mus txog rau tim ntug zos, ces txawm pom muaj ob tug hluas nyob rau tid tos. Thaum no mas lawv tuaj mus tsib leeg ces txog rau tid ces lawv kom ob tug hluas ntawd nyob qhov ntawd ntsum caij. Yog muaj neeg tuaj ces qhia rau peb tug pem, nyob tsam ib pliag ces ho muaj neeg tuaj pom no na. Ces thaum tub ntsuag tsov rov qab mus txog rau tid tshuav ob tug nyob tid ho cov dhau tas rau pem toj lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm los mus noog kiag ob tug ntawd tias, Neb tuaj dab tsi rau tim no? Ua cas tos nco xwb nkawd pom tub ntsuag tsov tshwm plaws rau nram ib tauv khaub los lawm. Ces ua rau nkawd ua tsis tau li cas lauj. Nkawd thiaj li tig loo los mus sib sib ntsia teb rau tub ntsuag tsov hais tias, Tsis muaj dab tsi, wb tuaj ua si xwb, koj tuaj dab tsi rau ntawm ko thiab? Tub ntsuag tsov thiaj hais tias, Tsis txhob dag dag, kuv yeej paub tias nej yuav tsum tuaj dab tsi lawm xwb. Yog neb tsis xav muaj teeb meem ces cia li qhia qhov tseeb rau kuv tam sim no. Thaum nkawd saib zoj nkawd paub tias tej zaum tub ntsuag tsov paub qhov tseeb lawm, ces nkawd ib leeg mas yeej nqa rawv ib rab riam phab tw rau ntawm tes thiab. Nkawd thiaj li dhia tuam ya los mus tawm tsam nrog tub ntsuag tsov. Tiam sis los mus txog ze xwb ces twb pov rhawv rhees rov qab lawm. Nkawd tej txuj ci ntawd kov tsis tau tub ntsuag tsov li. Thaum tub ntsuag tsov muab nkawd ntaus ntog thiab ntaus sab rau av, ces tub ntsuag tsov thiaj li muab nkawd ob txoj siv rov qab los mus khi kiag nkawd khaub zig rau ntawd. Tub ntsuag tsov thiaj li muab kiag nkawd daim ntaub dub coj los mus npog kiag tub ntsuag tsov lub ntsej muag. Tub ntsuag tsov thiaj li raws kiag peb tug i ncaj qha los mus txog ntua rau pem kwj ha. Ua cas tub ntsuag tsov nyob saum no saib rau hauv ces pom lawv khawb khawb hauv ntag, txawm khawb tau nyiaj hauv los. Ub, tub ntsuag tsov thiaj li paub zoj hais tias, cov nyiaj ntawd ces yog kuv cov li lawm. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li nqis ncaj qha los mus txog ze, lawv thiaj li saib zoj no ua cas zoo nkaus li yog lawv tus neeg xwb. Lawv thiaj li hais tias, koj tuaj ntawm no muaj dab tsi? Twb kom neb nyob twj ywm puag nrad ntsum caij no ne, tsis yog muaj neeg tuaj lawm los? Tub ntsuag tsov thiaj li teb ntua hais tias, yog kawg, muaj neeg tuaj pom nej lawm. Ua cas thaum no lawv mloog lub suab laus taws, lawv thiaj li hais tias, koj yog leej twg? Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, kuv ces txawm yog tus tswv nyiaj ntawm ko ntag. Ub, lawv paub zoj hais tias yog tub ntsuag tsov lawm lauj. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li mam muab txoj phuam npog ntsej muag ntawd hle hlo, ces ua rau cov tub hluas pub thawj ua ntsej muag tuag tas. Tab sis thaum ntuj kawg xub zeb teb kawg xub ntoo li no lawm, lawv paub tias lawv yuav khiav los yeej tsis dim. Txawm lawv khiav los tub ntsuag tsov yeej paub lawv lawm. Ces lawv thiaj li tig loo rov qab los mus tawm tsam tub ntsuag tsov, yuav tua tub ntsuag tsov pov tseg ntag. Tus sia ntaj los thiaj li txawm taw ntshis ntaj los mus, tus sia riam los thiaj li taw ntshis riam los mus rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, seb leej twg heev yeej meem nkag los. Lawv peb leeg ntawd thiaj li dhia rhawv rhees, tus xuas ntaj los tib ntaj ntaj tuaj mus, tus xuas riam los tib riag riam tuaj mus. Tab sis tub ntsuag tsov qaij hlawv hlo rau pem rau nrad ua rau lawv yeej tua tsis tau tub ntsuag tsov. Thaum no lawv thiaj li pom tub ntsuag tsov cev loo tes xuas zog ntawm nws duav siv tau peb lub qe zeb dawb lias los, pom tub ntsuag tsov muab nyem kiag hauv nrig tshuab tib pas rau tso plhuav xwb ces peb lub qe zeb ntawd twb ya plho tuaj teb teb peb tug hluas pub thawj uas nws pov rhwb rhees, qhov ncauj ces ntuav ntshav liab vog los. Thaum no peb tug hluas ntawd mloog ces peb lub qe zeb mas nkag zim rhi rau hauv lawv tej me ib ce xwb ntag. Ua rau lawv ces da luj luam rau ntawd siav tshuav tu lawm xwb. Thaum no lawv thiaj li thov lo lus hais tias, Ub, txiv ntxawm tub ntsuag tsov lauj, peb zeem lawm thov koj tso peb thiab. Tam sim no mob peb dhau lawm, seb yog koj muab dab tsi rau hauv peb lub cev lawm los thov koj los mus tshem lauj. Ces tub ntsuag tsov thiaj li ncaj qha los mus txog, los mus daws zoj zeeg lawv cov siv, rov qab muab coj los mus khi kiag lawv tes pav ntxeev tis qaib rau nraum dab qaum. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li mam rov loo los mus rho kiag tau nws peb lub qe zeb ntawd los, ces mam rov ua rau peb tug hluas pub thawj ntawd siav loj zog tuaj. Ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm muab tsib tug hluas pub thawj no yuam ris tub ntsuag tsov cov nyiaj mas nkag kuj kaws rov qab los mus txog rau nram zos. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm coj lawv los mus ntsib tus tswv zos. Ob, thaum no tus tswv zos saib mas tub ntsuag tsov nyiaj ntau kawg nkaus. Nws laus neej laus tiam los mus tav ntuj ntawd nws twb tsis tau pom dua nyiaj ntau npaum tub ntsuag tsov cov. Ces thaum no tub ntsuag tsov los ntes tau cov tub sab los mus lawm thiab. Ces tus tswv zos thiaj li muab cov tub sab nplua tau ib teg nyiaj los mus kho tub ntsuag tsov tag. Thaum no ces tej plaub tej ntug ntawd thiaj li mam tiav, tub ntsuag tsov mam li ris nws cov nyiaj rov qab los mus rau pem tsev lawm. Tab sis nyob li ntawm tsib tug tub hluas pub thawj no los lawv yeej chim siab thiab ntxub tub ntsuag tsov kawg nkaus. Lawv lub ncauj tsis hais los yeej xav zoj rau hauv siab hais tias, koj nyuag tub ntsuag tsov ntawm ko, niag neeg ntsuag kwv ntsuag tij, es thiaj li nrog tsis tau Hmoob nyob, khiav los mus nrog peb nyob xwb. Tiam sis koj ua tau txiv diam yog, koj txhob xav hais tias peb yuav ntshai koj no. Txawm hnub no peb swb plaub swb ntug rau koj lawm los ib hnub tom ntej twg peb yuav tsum rov qab los mus tua kom tau koj pov tseg. Pauj kev ntsim siab qhov koj muab peb nplua nyiaj no xwb mas thiaj li yuav tag. Puag thaum ub ntawd ces huab tais Vwj Paj Yias muaj ib pab tub rog, kuj yog ib co tub rog uas muaj zoo txuj ci tes taw thiab tshaj lij heev. Thaum lub sij hawm peb Hmoob tab tom tawg tsov tawg rog rau lub teb chaws Suav, es khiav nchuav ntws los mus rau sab Los Tsuas los yog sab Nyab Laj teb. Lub sij hawm ntawd ces huab tais Vwj Paj Yias pab tub rog no tseem nyob rau tom tshav rog, tawm tsam ntaus tsov ntaus rog nrog Suav liab. Ces tom qab thaum lawv paub hais tias lawv tus huab tais raug Suav muab ntes tau coj mus tua lawm, ho lub teb lub chaw ces poob rau Suav liab lawm lauj. Thaum no lawv paub tias lawv txoj kev tawm tsam los ntshe yuav tsis muaj yeej lawm, ces lawv thiaj li mam tig khiav. Tiam sis lub sij hawm no ces cov tub rog Suav liab twb los mus puav tau lawv tag lawm, muab lawv raws tua los mus txhua nrho rau txhua ces kaum roob txhua ces kaum hav. Ua ua lawv cov neeg tuag yuav tas tiag tiag li lauj. Thaum no ces tsuas tshuav muaj li kaum tawm leej lawm xwb, los cov tub rog Suav liab yeej tseem muab lawv raws tua tsis tso lawv tseg, yuav tua kom lawv tuag tu noob mus. Ces tus coj ntawm cov tub rog Hmoob tshaj lij no muaj lub npe hu ua Yawg Xeev Mas. Yawg Xeev Mas no mas yog ib tug tshaj lij dua cov thiab txawj txawj khawv koob tas zog. Thaum no cov tub rog Suav liab muab Yawg Xeev Mas lawv puav los mus rau hauv ib lub kwj ha. Yawg Xeev Mas ntsia rau sab roob tim ub los hnov Suav qw cuag cas tiv tuaj, ntsia rau tom qub qab los Suav rawv qab tsis tseg, ces lawv nyob rau hauv kwj ha zoo li lub qab yiag lawm xwb. Thaum no Yawg Xeev Mas paub zoj hais tias yog Suav los mus txog ces lawv kawg tuag tas. Ces Yawg Xeev Mas thiaj li tau txiav txim siab txheev khawv koob, muab Yawg Xeev Mas thiab nrog rau nws kaum tawm tus tub rog ntawd yees siv txia ua tau tib pab nab raj kub sai tag nrho. Nws paub hais tias qhov muab lawv yees siv txia ua cov nab raj kub sai no mas yeej yog ib qho phom sij heev. Yog thaum tsis muaj tus yog neeg lawm ces yuav tsis muaj leej twg los mus hle tau lawv daim tawv nab ntawd, lawv yuav yog nab mus tag ib txhis. Tiam sis vim Yawg Xeev Mas tsis muaj txoj hau kev xaiv lawm, nws thiaj li yuav tau muab lawv yees txia ua nab li ntawd. Ces thaum lawv rhais los ua nab raj kub sai tag nrho lawm, nyob rau hauv kwj ha muaj ib tug dej loj tsawv, Yawg Xeev Mas thiaj li nthe nqho rau nws cov neeg hais tias kom lawv cia li khiav los mus nkaum rau hauv tus dej. Ces tib lub sij hawm ntawd cov Suav twb tuaj tshwm zom zaws lawm, cov Suav saib ua cas tsis pom Yawg Xeev Mas lawv tas lawm, tiam sis txawm pom tib pab nab raj kub sai mas khiav ua dab qaum ces txaij zwb zees rau hauv tus dej lawm thiab. Ces cov Suav los kuj muaj cov txawj khawv koob txuj ci. Thaum no cov dog dig mas tsis paub, tiam sis cov tshaj lij ces lawv twb paub hais tias Yawg Xeev Mas lawv ces yuav tsum yog cov nab raj kub sai ntawd lawm ntag. Thaum no cov muaj zoo txuj ci thiaj li qw zom zaws hais tias tsuag tsuag cov Hmoob no yees siv txia ua nab tag lawm. Ces cov Suav thiaj li txawm los mus puav tag nrho ib cheeb tsam ntawd maj mam xuas ntaj xuas hmuv los mus dig ib lub qab zeb dhau ib yav qab cas, yuav dig tua kom tau Yawg Xeev Mas lawv tuag kom tas. Tiam sis zoo qhov hais tias tus kwj deg ntawd ces nws ho tob tsawv thiab. Thaum lawv nqis los mus rau hav dej ces lawv los mus rau sab qab thu lawm ua rau cov Suav tsis pom. Ces thiaj li ua rau Yawg Xeev Mas lawv dim tau ntawm thaj chaw no los mus. Ho cov Suav thiaj li xawb ib qho dhau ib qho los mus nce roob nce hav rau ub rau no qw zom zaws. Es cov laus thiaj pheej kheev hais tias qw npaum nkaus li Suav muab nab. Ces yog cov tub rog Suav no los mus nrhiav Yawg Xeev Mas lawv ntag. Tiam sis thaum no cov Suav tsis paub hais tias yawg Xeev Mas lawv twb dim thiab dhau los mus tas lawm. Tab sis thaum no txawm yawg Xeev Mas lawv yuav khiav dim los lawv twb rhais los mus yog nab raj kub sai tas lawm thiab. Yog hais tias tsis muaj leej twg los mus laws tau lawv cov taws nab ntawd ces lawv yeej yuav yog nab mus tag ib txhis. Yog li qhov uas lawv xub ua tshaj plaws ces yog yuav khiav los mus rau nram zos, los mus cuag poj niam me nyuam cuag kwv tij neej tsa sawv daws kom pab muab lawv cov taws nab ntawd laws pov tseg, mas lawv thiaj li yuav rhais rov los mus yog neeg. Tab sis ua cas thaum lawv los mus txog rau nram zos ces lub zej lub zog raug lawv kub hnyiab tag huv si, ho yeej tsis pom lawv poj niam me nyuam nyob rau qhov twg li lawm. Thaum no ces lawv mam li soj qab taug lw nrhiav lawv poj niam me nyuam. Lawv thiaj li paub hais tias lawv poj niam me nyuam thiab nrog rau kwv tij neej tsa sawv daws ces khiav los mus rau sab Nplog teb tas lawm. Ces thaum no yawg Xeev Mas thiab nrog rau nws cov tub rog uas tshuav li 10 tawm leej ntawd, lawv thiaj li tig loo taug qub qab kev raws poj niam me nyuam los mus rau sab Nplog teb. Thaum lawv los mus lawm tau muaj ob hnub kev txawm los mus raws tau ib pab Hmoob tab tom khiav los mus txog rau puag tim tog kev. Lawv thiaj li tau los mus thov pab Hmoob ntawd kom pab lawv muab lawv cov taws nab daws pov tseg. Tiam sis thaum cov Hmoob saib zoj no ua cas yog tib pab nab roj kub sai mas loj li loj luaj nkaus plab hlaub ntug. Tus twg los tus sawv ua caj dab pluav txev taum nplaig nkwb nkuav tuaj rau lawv xwb. Yog li ua rau cov Hmoob ntshai, cov Hmoob xav hais tias nyob tsam yog cov nab ntawd yuav los mus tom cov Hmoob tej poj niam me nyuam. Thaum no cov Hmoob thiaj li tig xuas riam xuas phom tua yawg Xeev Mas lawv, tau rau lawv raug mob sab kawg nkaus thiab muaj tus puav los ua rau tuag kiag lawm. Ces yawg Xeev Mas lawv saib zoj tsis tau lauj, kawg khiav xwb, tsis khiav ces peb yeej tuag tas. Thaum no ces yawg Xeev Mas lawv thiaj li tig loo khiav lawm. Dhau qhov ntawd los mus ces lawv paub hais tias lawv tus kheej lub cev ntaj ntsug tsis zoo li qub, yuav yog los mus ntsib lawv poj niam me nyuam xwb mas thiaj li tseem nco thiab cim tau lawv lub suab. Tiam sis yog luag lwm tus sab nraud xwb ces los mus ze yeej kawg raug tua. Thaum no txawm yawg Xeev Mas lawv yuav khiav los mus ntsib pes tsawg pab Hmoob los lawv xauj zog tsis yog lawv poj niam me nyuam, tsis yog lawv kwv lawv tij, ces lawv tsis kam tawm los mus rau cov Hmoob ntawd pom li lawm. Lawv paub tias tawm los mus ces yuav ua rau Hmoob ceeb Hmoob ntshai, Hmoob yeej yuav tig tua lawv tib yam nkaus li zauv tag los. Ces lawv khiav thiab khiav los mus, thaum no los mus ncaj qav noj qav, ncaj ntses noj ntses, ncaj tsiaj noj tsiaj. Thaum lawv khiav los mus poob thav rau sab Los Tsuas ces ua rau lawv daim tawv nab ntawd twb nplaum lawv tshaj qub tuaj lawm. Tsis tas li los lawv kuj los mus nrhiav tsis tau, nrhiav tsis ntsib lawv poj niam me nyuam lawv kwv lawv tij li lawm thiab. Tsis paub hais tias xyov lawv poj lag tub se khiav los mus nyob rau ces kaum ntuj twg lawm los. Xyov yog lawv poj lag tub se twb raug Suav liab muab tos kev tua tuag rau yam kev yam ncua tas lawm. Ces thaum no yawg Xeev Mas thiab nrog rau nws pab neeg ntawd thiaj li ua ib siab los mus nyob twm zeej. Yuav los mus nyob rau hauv zej hauv zos los nyob tsis tau thiab vim lawv tsis yog neeg. Ces nyob thiab nyob los mus tau ntau lub xyoo tom qab no, thaum yawg Xeev Mas lawv los mus ciaj tsheej nab lawm, ces lawv thiaj ho mam muaj tsab peev xwm yees siv txia tau rov los mus yog neeg. Tiam sis lub sij hawm txia los mus yog neeg ces tsuas txia tau los mus yog ib pliag ib pliag xwb, dua ntawd ces yeej rhais rov qab los mus yog nab dua lawm thiab. Yog li ces lawv txawm khiav thiab khiav twb los mus tau ntau xyoo plaub tom qab no. Thaum no ces lawv txawm khiav los mus nyob tau ze rau ntawm tub ntsuag tsov lawv lub zos lawm. Yog li nyob los muaj ib hnub ntawd pab tub hluas Pub Thawj uas yog tsib leeg thaum lawv mus nyiag tub ntsuag tsov li nyiaj, es tub ntsuag tsov muab lawv ntes tau coj mus rau nram tus tswv zos. Tswv zos muab lawv nplua nyiaj coj los mus kho tub ntsuag tsov ntau ntau tas zog ntawd. Ces thaum no txawm ua rau cov tub hluas Pub Thawj ntawd lawv ntsim siab rau tub ntsuag tsov heev li. Dhau qhov ntawd los mus ces lawv thiaj li txawm pheej tuaj mus rau lub zos Pub Thawj sab nraum ub, tuaj mus nrhiav chaw kawm tes taw txuj ci rau sab nraud, yog yuav rov los mus pauj kev ntsim siab ntawm tub ntsuag tsov. Ces nyob los muaj ib hnub ntawd lawv txawm mus kawm tes taw ib hnub twb yuav tsaus ntuj ces lawv rov los mus tsev. Thaum lawv rov los mus tsev ntawd ces lawv txawm ua lawv tej tes taw ntawd taug kev tshuav los mus tsev. Yog li tab tom lawv los mus ntsib yawg Xeev Mas ob tug neeg mus nrhiav noj los txog tog kev. Thaum yawg Xeev Mas ob tug neeg los mus txog tog kev ntawd ces ua cas txawm hnov ib pab tub hluas Pub Thawj mas kom tes taw taug kev nrad los mus qw zom zaws. Ces yawg Xeev Mas ob tug neeg ntawd thiaj li txawm yees siv txia kiag los mus yog neeg. Ib leeg nqa ib ntwg qav thiab ntses rau ntawm tes. Thaum cov tub hluas Pub Thawj saib zoj ua cas muaj ob tug Hmoob nyob rau pem lawv hauv ntej sawv ntse ntsees pem tos lawv. Ces cov tub hluas Pub Thawj no los tab tom lawv mus kawm tes taw txuj ci yuav los mus tsev, ho lawv los ntxub ntxub cov Hmoob kawg nkaus li thiab. Thaum no lawv txawm xav zoj hais tias lawv twb tuaj mus kawm tau ib tog hli no, lawv los twb txawj ntaus tes taw me ntsis lawm, cia lawv los mus thab muab ob tug nyuag Hmoob ntawd ntaus seb. Thaum lawv los mus txog ntua, lawv saib ces ob tug Hmoob ntawd ib leeg nqa ib ntwg qav ib ntwg ntses rau ntawm tes. Cov tub hluas Pub Thawj thiaj li txawm tsaj nyuj nyob, ua muaj plhus ntxiag rau ob tug Hmoob ntawd hais tias, Ob niag ntsej muag Hmoob quav yeeb, neb mus dab tsi los? Ua cas neb tau qav thiab tau ntses ntau ua luaj? Neb puas paub hais tias peb pab no yog leej twg? Mas nyob li ntawm yawg Xeev Mas ob tug neeg ntawd los thaum lawv tseem nyob rau sab Suav Tuam Tshoj, ces Hmoob thiab Suav nrog rau Pub Thawj mas yeej sib ntsib mus mus los los, ces nkawd los yeej txawj lus Pub Thawj los puav thiab. Nkawd thiaj li txawm hais tias, Os, twb yog wb mus txhom qav txhom ntses rau nram kwj ha los xwb. Ua yog li ntawd nej hais li no nej ho yog leej twg, wb tsis paub nej as. Thaum no cov tub hluas Pub Thawj ntawd thiaj li txawm sib sib ntsia, lawv txawm tig loo rov qab rau nkawd, lawv txawm nyem lawv cov nrig mas hnov ntiv tes nrov qij qawj. Lawv thiaj li hais kiag rau yawg Xeev Mas ob tug neeg ntawd hais tias, Neb tseem tsis paub peb pab no thiab los? Peb pab no ces twb yog cov muaj txuj tshaj plaws nyob rau ntawm lub zos no ntag. Yog hais tias neb tsis xav kom neb nplaig los av los yog neb tsis xav muaj teeb meem, ces neb cia li muab neb cov qav thiab cov ntses ko los mus rau peb kom zoo zoo xwb. Yog tsis li ntawd ces peb ua kom neb nplaig los av kiag ntag. Thaum cov tub hluas Pub Thawj tso kav thawj li rau yawg Xeev Mas ob tug neeg tag, mas ua rau nkawd yeej tsis muaj qhov yuav ceeb yuav ntshai ib qho me me li. Nkawd ntsia kiag xwb ces nkawd yeej paub tias cov nyuag neeg no yog ib co neeg khav theeb xwb, yeej yuav tsis txawj qhov twg. Thaum no nkawd thiaj li teb kiag rau cov tub hluas Pub Thawj ntawd hais tias, Tsis tau, nej puas paub tias wb cov qav cov ntses no wb siv sij hawm txhom ntev npaum li cas mam li tau? Yog hais tias nej xav tau, cas nej tsis mus dawj mus txhom rau puag nram kwj deg kwj ha nrad? Nej cia li yuav los mus txeeb wb tej qav tej ntses no rau tog kev xwb, wb yeej tsis lam yuav muab rau nej li. Yog hais tias nej tsis txaus siab li cas los nej yuav ua kom wb nplaig los av no, leej twg heev sim nkag los sob. Thaum no ces cov tub hluas Pub Thawj ntawd thiaj li npau taws vog. Lawv los lawv txawm xav tias ob nyuag Hmoob no yeej tsis txawj tes taw txuj ci dab tsi. Lawv thiaj li txawm los mus vij vog puav kiag tau yawg Xeev Mas ob tug neeg rau hauv plawv nqus nrig zog rau nkawd. Thaum no yawg Xeev Mas ob tug neeg ces tig loo nrab qaum los mus sib npuab nqus nrig zog thiab. Cov Pub Thawj thiaj li dhia rhawv rhees los mus ntaus yawg Xeev Mas ob tug neeg no. Pom yawg Xeev Mas ob tug neeg tig lawv lees tag nrho xwb, ces ua cas txawm cia li txia ntshis los mus yog ob tug nab raj kub sai mas loj li loj luaj nkaus qhov hauv caug. Nplai mas dub nciab ci nplas ntxhib khuav xwb lauj. Thaum cov Pub Thawj saib zoj ua cas ob tug Hmoob no cia li txia los muaj tau ob tug nab loj li loj sawv ntseg ntsees txij nkaus ib nta ntoo tseem siab tshaj cov tub hluas Pub Thawj rau puag saud lawm thiab. Ua caj dab pluav txev ho taum nplaig nkuj nkuav, ib sij txaug los mus rau cov tub hluas Pub Thawj ib lwm. Ob, ua rau cov tub hluas Pub Thawj no muab thiab kov tsis tau ob tug nab ntawd lauj. Cov tub hluas Pub Thawj los raug ob tug nab ntawd muab tom raug mob sab thiab. Thaum no ces cov tub hluas Pub Thawj ntawd thiaj li tso tes plau, khiav tsis saib qab nrov vij voog tag nrho rau pem zos lawm. Yawg Xeev Mas ob tug neeg ntawd saib zoj cov Pub Thawj khiav tag nrho lawm lauj, ces nkawd thiaj li mam rov los mus khaws nkaus nkawd ob ntwg ntses ob ntwg qav, nkawd thiaj li mam xaub xuav rau pem qaum kev lawm thiab. Thaum cov tub hluas Pub Thawj los mus txog rau tom zos, ces lawv raug cov taug nab ntawd, ua rau lawv tus twg los tus npuas ncauj npuas ntswg ces npau xi nto plaws lawm xwb, yuav tuag txawm yuav tuag tiag tiag. Ob, thaum no cov Pub Thawj tsis paub yuav li cas lauj, ces tab tom tub ntsuag tsov tus tij laug Phawj tuaj txog ntawd thiab. Phawj thiaj li hais rau lawv hais tias, Ob, tam sim no nej cov neeg zoo li no tas lawm, mas nej kav tsij tso neeg mus raws kuv tus kwv tub ntsuag tsov tuaj pab seb pab puas tau xwb lauj, vim kuv tus kwv tub ntsuag tsov ntawd mas yog ib tug neeg tshaj lij heev. Thaum no ces tus tswv zos thiaj li txhib kiag ob tug neeg ncaj qha mus thov tub ntsuag tsov. Nkawd thiaj li txawm coj kiag tau tub ntsuag tsov tuaj txog rau ntawd. Ua cas tub ntsuag tsov saib ces tsib tug tub hluas Pub Thawj ces pw tib co txoj sia qhi, ho npuas ncauj npuas ntswg ces twb npau nto tas li lawm, tshuav qhov tuag lawm xwb ntag. Tub ntsuag tsov los mus saib kiag lawv cov qhov kaus uas raug nab tom, mas tej lub qhov kaus haum nkaus ntiv tes rau hauv. Ob, thaum no tub ntsuag tsov saib zoj Ces cov taug nab mas yeej nkag thoob cov tub hluas pub thawj ntawd lub cev tas li lawm. Yog li no kuj tsis paub tias xyov nws cawm puas yeej lawm thiab. Ces tub ntsuag tsov thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, nej mus rau tom ntug zos es muaj ob peb tsob ntoo cov nplooj liab liab tom ko nej de kom tag nrho los mus rau kuv nawb, tso kuv yuav coj los mus cawm seb cawm puas tau cov tub hluas pub thawj no. Ces thaum cov pub thawj ncaj qha los mus de cov tshuaj tub ntsuag tsov hais lawm, tub ntsuag tsov thiaj li txawm los mus zaum caw vos nqus cov taug ntawm tsib tug hluas pub thawj no lub cev tawm. Tiam sis vim yog ob tug nab no cov taug muaj kuab heev, thiaj li ua rau tub ntsuag tsov tsis muaj tsab peev xwm los mus cawm tau tsib tug hluas pub thawj ntawd. Tub ntsuag tsov los mus nqus cov taug twb tsis tau tag, ces twb ua rau tsib tug hluas pub thawj ntawd siav tu tag nrho lawm. Ub, thaum no mas ua rau lawv niam lawv txiv ces quaj kawg nkaus, tiam sis txawm yuav quaj npaum li cas los tsuas tau qhov quaj quaj xwb, yeej tsa tsis tau kom lawv cov me nyuam ntawd ciaj sawv rov qab los li lawm. Ces tub ntsuag tsov thiaj li noog lawv hais tias yog muaj teeb meem dab tsi tiag, lawv tsib tug tub no thiaj li puav leej raug nab tom tag li ntawd. Ces cov pub thawj los hais tias peb tsis paub thiab. Thaum peb cov me nyuam rov los mus txog tsev, ces lawv hais rau peb hais tias twb yog lawv mus ua si los txog rau tim ntug zos ntug zoov tid, lawv los mus ntsib ob tug Hmoob. Ces lawv txawm los mus nrog ob tug Hmoob ntawd sib tham peb nyuag lo xwb ua cas ob tug Hmoob ntawd cia li txia kiag los mus yog ob tug nab raj kub sai loj heev, cia li muab lawv tom es lawv thiaj li raug mob tas li no. Dhau ntawd ces lawv npuas ncauj npuas ntswg twb nto tas, lawv hais tsis tau lus li lawm. Mas peb los kuj tsis paub hais tias ob tug Hmoob ntawd yog leej twg tiag, ua cas thiaj li los mus tua peb cov me nyuam li no. Thaum cov pub thawj hais li rau tub ntsuag tsov tag, tub ntsuag tsov thiaj li xav zoj hais tias yog li ntawd, ob tug neeg los yog ob tug nab ntawd yog leej twg tiag, thiab cov tub hluas pub thawj no ho los muaj dab tsi txhaum nkawd, es nkawd thiaj li yuav muab cov tub hluas pub thawj no tom ua rau raug mob thiab siav tu tas li ntawd. Ces thaum cov pub thawj tseem ua vij ua voog li ntawd, tub ntsuag tsov thiaj li txawm ncaj qha los rau tim ntug zos. Ces tub ntsuag tsov los mus txog rau tid txawm los mus nrhiav kiag tau qhov chaw puag ta cov tub hluas pub thawj los mus tawm tsam nrog ob tug nab. Mas pom ob tug nab ob tug ko tw los mus xyuas cov nplooj qhuav ntawd mas ua kab txaij vog. Ob tug nab ob tug ko tw los mus nplawm raug cov ntsuag ntoo ntawd mas hle tawv dawb vog. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li muab nws sab tes coj los mus nias kiag rau txoj kab nab nws qi muag kiag ua twb zoo mloog. Ces zoo nkaus li ua rau nws pom lim loog lub sij hawm thaum ob tug nab los mus tawm tsam nrog cov tub hluas pub thawj, ua rau nws pom lim loog ob tug nab ntawd ob lub ntsej muag ces yog ob tug txiv neej yawg Hmoob ntshe yuav laus thaj tsam li ntawm 40 los yog ze rau 50 xyoo ntawd lawm. Ob tug me ntsej muag ntev ntev muaj cag hwj txwv chom cees li ntag. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li xav zoj hais tias, yog li ntawd ob tug neeg no yog leej twg tiag, thiab nyob qhov twg tuaj, cas zoo nkaus li tub ntsuag tsov yeej tsis tau keev pom dua li. Tsis tas li los nkawd tej txuj ci yuav mus loj tag npaum thiab. Thaum no ces kuj ua rau tub ntsuag tsov nrhiav tsis tau ob tug nab ntawd xyov nkawd dua twg lawm. Ces tub ntsuag tsov thiaj li mam rov los mus rau tim tsev lawm thiab xwb. Ho nyob li ntawm ob tug nab ntawd, thaum nkawd rov los mus txog rau paub pem taw tsua, ces nkawd thiaj li los mus tham tej teeb meem uas hnub no nkawd tuaj mus nrhiav qav nrhiav ntses es nkawd los mus ntsib tsib tug tub hluas pub thawj ntawd rau yawg Xeev Mas mloog tas. Yawg Xeev Mas thiaj li hais tias, yog li no mas kaj ntug rau tag kis tshiab nej sim mus soj tim lub zos tid seb puas muaj Hmoob nyob. Yog hais tias muaj Hmoob nyob no nej ua twb zoo soj seb puas yog peb cov neeg. Muaj li cas los rov los mus hais qhia rau kuv. Yog li kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd txawm yog ib hnub qab ntuj huv si, me nas me noog mas quaj ziab qees rau qab roob qab hav tuaj. Paj Tsua Ntab thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, koj txiv, hnub no los mov noj tas lawm thiab, yog li ib pliag no koj zov me nyuam tso niam wb yuav mus rau nram teb mus tuav ib qho nplej thiab zom ib qho pob kws coj los mus noj. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, ab koj niam, yog mus muab mov los noj xwb ces koj nyob tsev tso ib pliag kuv mam li mus. Paj Tsua Ntab thiaj li hais tias, koj txiv, mas koj ib leeg xwb ces koj yuav tuav tsis tau cos thiab zom tsis tau zeb, es cia koj nyob tsev zov wb tus me tub tso niam wb mam li mus, khiav khiav mus ib nyuag pliag xwb ces los lawm thiab. Ces tub ntsuag tsov los thiaj li txawm xav hais tias Paj Tsua Ntab hais li ces cia ua li. Ces noj tshais tsuag tsuag tag, Paj Tsua Ntab thiab nws niam pog nkawd thiaj li cab kiag ib tug nees, ces nkawd ob niam tub thiaj li txawm tuaj mus rau nram teb lawm. Lub sij hawm ntawd tab tom yawg Xeev Mas cov neeg los mus soj rau tim zos, seb puas muaj Hmoob nyob, seb cov Hmoob tid ho puas yog yawg Xeev Mas lawv cov neeg thiab. Ces ua cas thaum Yawg Xeev Mas cov neeg tab tom los mus tshwm kiag rau ntawm txoj kev, txawm hnov zoo li muaj neeg taug kev pem tuaj lawm, cab nees ua tswb nees nrov nrib nreeb. Ces Yawg Xeev Mas cov neeg thiaj li nkaum tag nrho rov qab rau tom ntug kev. Tos tos thaum tuaj txog no, tus poj niam Hmoob ua ntej cab tus nees ntawd yog ib tug poj niam Hmoob zoo nkauj thiab cob xub ntxiag, ho tus lawv qab yog ib tug poj niam Hmoob laus laus. Thaum no Yawg Xeev Mas cov neeg pom Paj Tsua ntab tag mas twb ua rau lawv nyiam heev li lawm. Lawv thiaj li txawm hais tias tus poj niam Hmoob ntawd yog leej twg tus cas yuav zoo nkauj luaj li. Ib chim peb nco ntsoov mus qhia rau Yawg Xeev Mas na. Ces lawv twb ntsia ntsia Paj Tsua Ntab thiab nws niam pog nkawd los mus ploj rau puag nram kev nkhaus lawm. Thaum no lawv mam li tawm los mus rau hauv txoj kev, taug kev ncaj nraim los mus txog rau pem ntug zos. Ub, saib no kuj yog ib lub zos pub thawj loj tsawv thiab. Ces thaum no lawv thiaj li yees siv txia kiag ua tau ib co me nyuam nab me me nkag los mus soj tsuag tsuag rau hauv lub zos. Ua cas los mus txog yim twg los yog pub thawj li pub thawj xwb. Ces lawv soj soj los mus txog rau puag tim tub ntsuag tsov tsev, lawv mam ib nyuag xauj rau hauv no, lub tsev no yog Hmoob, muaj ib tug txiv neej yawg Hmoob tseem pw rau tim txaj ntxias ntxias me nyuam rau tid. Ces lawv thiaj li paub zoj hais tias ib niam tub puag ta peb ntsib tim tog kev tuaj mus teb ntawd, ces yuav tsum yog tus txiv tsev Hmoob no tus poj niam lawm ntag thiab yuav tsum yog nyob rau hauv lub tsev no. Thaum Yeej Xeev Mas cov neeg los mus soj soj li ntawd tag ces lawv thiaj li mam rov los mus rau pauv pem qab tsuas lawm. Lawv rov los mus txog rau pem ces lawv thiaj li txawm los mus cej luam rau Yeej Xeev Mas hais tias, Yeej Xeev Mas, coj kom peb mus soj rau puag nram zos nrad seb puas yog zos Hmoob, seb puas yog peb cov neeg no. Peb los mus txog ua cas yog lub zos pub thawj xwb, tiam sis kuj txawm muaj ib yim Hmoob thiab. Ub, yim Hmoob ntawd mas tus poj niam zoo nkauj tshaj plaws li. Peb mus pom dheev xwb ua rau peb cov no tus twg los yeej nyiam tas li thiab. Thaum lawv hais li poob nthav rau Yeej Xeev Mas ces ua rau Yeej Xeev Mas xav paub xav pom Paj Tsua Ntab thiab lauj. Yeej Xeev Mas thiaj li hais tias, Yog li no tus poj niam ntawd zoo nkauj npaum li cas, nej xyuas rau kuv saib soj. Ces thaum no muaj ib tug ntawd thiaj li txawm ncaj qha rau nram kwj ha, muab lub raj dej coj mus cug kiag tau ib raj dej nqa kiag rov los mus txog rau pem taw tsua, muaj lub tev tais zeb nyob rau ntawd. Nws thiaj li muab raj dej nchuav tag nrho rau hauv lub tev tais zeb, txheev tsuag tsuag khawv koob rau, nws thiaj li hais rau Yawg Xeev Mas hais tias, Yawg Hlob Xeev Mas, yog hais tias koj xav pom tus poj niam ntawd seb zoo nkauj npaum li cas no ces los mus saib pem no. Yawg Xeev Mas thiaj li ncaj qha los mus txog ntua rau pem lub tev tais zeb saib kiag rau hauv cov dej no, pom dheev Paj Tsua Ntab tab tom los mus zom zom zeb rau puag nram teb. Ob, Yawg Xeev Mas saib sab twg tuaj mus los ua cas Paj Tsua Ntab yuav mus zoo nkauj luaj li tiag, tseem muaj ib tsos zoo thooj kiag li nws tus poj niam thiab. Thaum no ces cia li ua rau Yawg Xeev Mas nyiam Paj Tsua Ntab heev li lawm lauj. Yawg Xeev Mas thiaj li rov hais kiag rau lawv hais tias, Ua yog li no nej twb mus soj pom nws lub tsev lawm los? Lawv thiaj li hais tias, Yog kawg, peb twb mus soj pom nws lub tsev lawm. Ces Yawg Xeev Mas thiaj li hais tias, Yog li ntawd no, ib chim nej sim coj kuv mus xauj soj. Ces tsaus ntuj nyob rau hmo ntawd Yawg Xeev Mas cov neeg thiaj li txawm coj Yawg Xeev Mas ncaj qha los mus rau nraum tub ntsuag tsov lawv zos. Lub sij hawm ntawd ces tsaus tsaus ntuj lawm, nyob rau hauv zej hauv zos ces tsaus nyos, hnov aub mas tom ziab qees rau qab zej hauv zos. Lub sij hawm ntawd ces Paj Tsua Ntab lawv tab tom npaj noj hmo. Yawg Xeev Mas thiab nrog rau nws cov neeg thiaj li txia kiag nab nrov xuav los mus txog ntua rau pem tub ntsuag tsov kwj tse. Lawv thiaj li txawm xauj kiag los mus rau hauv tsev no ub, Yawg Xeev Mas saib mas Paj Tsua Ntab yeej zoo nkauj tiag tiag li lauj. Thaum no ces ua rau Yawg Xeev Mas yeej nyiam Paj Tsua Ntab heev li lawm. Lawv los mus xauj zoj Paj Tsua Ntab tag nrho xwb ces lawv thiaj li rov loo rau pem ntug zos. Lawv thiaj li hais tias, Yawg Xeev Mas, koj mus xauj tus poj niam Hmoob ntawd tas zoo li cas xwb? Yawg Xeev Mas thiaj li hais tias, Kuv pom tus poj niam Hmoob ntawd tag ua rau kuv nco kuv poj niam heev li. Vim tus poj niam Hmoob ntawd muaj ib tsos zoo thooj kiag li kuv tus poj niam, ua rau kuv nyiam nws heev, xav tau nws los mus nrog kuv nyob. Yog li no nej puas yuav muaj txoj hau kev mus coj tau nws los mus nrog kuv nyob? Lawv thiaj li hais tias, Yawg Xeev Mas, yog koj nyiam nws tiag mas tsis nyuaj li. Tag kis sawv ntxov peb mam li mus nyob rau puag nram qhov dej tos. Thaum twg nws tuaj nqa dej ces peb mam li tos kiag nws, coj nws los mus nrog koj nyob xwb. Yawg Xeev Mas thiaj li hais tias, Kuv xav tau tus neeg ciaj xwb, tsis xav tau tus neeg tuag. Yog li no nej ua zoo xyuas coj kom tau nws los mus rau kuv nawb. Ces nyob kiag rau hmo ntawd tub ntsuag tsov txawm ua ib tug dab ntub npau suav hais tias ua cas cia li muaj ib tug nab loj loj tas zog los mus tom kiag tau nws tus poj niam muab tus poj niam nqos kiag lawm. Ua rau tub ntsuag tsov nqa ntaj nqa riam los mus tua los yeej tua tsis tau tus nab ntawd li, ces tus nab cia li khiav lawm ncaj qha. Yog li kaj ntug los mus rau tag kis tshiab ntawd tub ntsuag tsov thiaj li hais rau Paj Tsua Ntab hais tias, Koj niam, xyov yog ua cas nag hmo kuv ntaus ib tug npau suav tsis zoo kiag li, yog li hnub no peb caiv tsis txhob mus dab tsi nawb. Paj Tsua Ntab thiaj li hais tias, Koj txiv, uas yog li ntawd koj npau suav li cas? Tub ntsuag tsov thiaj li qhia nws tus npau suav rau Paj Tsua Ntab tag. Paj Tsua Ntab thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas koj txiv, yog koj tus ua txiv koj hais li no los hnub no peb mam li caiv. Ces twb hais tias kom hnub ntawd caiv tsis txhob mus dab tsi, tiam sis ua cas thaum Paj Tsua Ntab los mus ua tshais ntawd ces dej tag lawm, nws thiaj li yuav tau nqa lub raj dej mus kwv ib raj dej rau nram kwj ha los mus ua tshais. Ces nyob rau tag kis no, yawg Xeev Mas cov neeg twb los mus nyob rau puag nram lub qhov dej tos Paj Tsua Ntab lawm thiab lauj. Lawv txawm nqa tau ib yav kav tsawb nrog lawv los mus rau nrad, yog yuav muab yav kav tsawb ntawd coj los mus hloov Paj Tsua Ntab ntag. Ces tib pliag zoj xwb lawv txawm pom Paj Tsua Ntab kwv tib lub raj dej taug kev duj duam tuaj txog nram qhov dej. Thaum no cov nab ntawd thiaj li yees siv txia ntshis ua tau tib co nab loj loj tas zog, ua rau Paj Tsua Ntab pom dheev ces Paj Tsua Ntab ceeb thiab ntshai, qw ib suab nrov nrov. Ces Paj Tsua Ntab txawm cia li tsaus muag kiag rau ntawd lawm. Lawv thiaj li muab Paj Tsua Ntab coj nrog kiag lawv mus, ces txawm muab yav kav tsawb coj los mus hloov kiag Paj Tsua Ntab qhov chaw. Thaum Paj Tsua Ntab qw ib suab nrov nrov ntawd ces ua rau cov pub thawj nyob rau pem zos no kuj hnov thiab. Lawv kuj xav tias nyob tsam yog lawv tej poj niam los yog lawv cov neeg txheeb ze. Lawv thiaj li txawm khiav zom zaws tuaj mus txog rau nram qhov dej no ua cas txawm yog tub ntsuag tsov tus poj niam pw tib pob nrom cees rau ntawm ntug dej. Thaum no cov pub thawj thiaj li hais tias, Ob, yog peb tus kwv tij Hmoob nyob pem qaum zos pem tus poj niam sav, tsuag tsuag nej cia li mus hais nws tuaj xyuas sob. Ces muaj ib txhia kuj txawm tuaj mus sawv nplawg ntia rau ntawd, ho muaj ib tug thiaj li txawm khiav ceev nrooj rov qab los mus rau puag pem qaum zos los mus hais rau tub ntsuag tsov lawm. Thaum tus pub thawj ntawd rov loo los mus txog tib tug txog siav qhi, thiaj li txawm los mus hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Kwv tij, ua cas puag ta no peb txawm hnov qw ib suab rau nram ntug dej tuaj thov kev pab. Peb xav tias ntshe yog peb poj niam me nyuam peb thiaj li khiav mus txog no, ua cas txawm yog koj tus poj niam pw tib pob nrom cees nyob rau nrad, mas tsis paub tias xyov yog muaj dab tsi tshwm sim rau nws tus kheej es nws cia li tsis hnov li ntawd lawm. Koj sim mus saib seb. Thaum tus pub thawj los mus hais li tag nrho rau tub ntsuag tsov, ces ua rau tub ntsuag tsov lub siab poob nthav. Thaum no nws thiaj li nthos nkaus nws rab ntaj dhia tuam sa ntws ncaj qha los mus txog ntua rau nram ntug dej. Ua cas saib zoj tus pw nrom cees rau ntawm ib sab ntug dej ntawd ces txawm yog nws tus poj niam ntag. Nws thiaj li ua twb zoo ntsia rau ntawm nws tus poj niam kav hlaub ua cas pom ob lub qhov kaus ntshav liab pliv rau ntawd. Thaum no nws thiaj li ncaj qha los mus qwm lias nws tus poj niam rub rhe rau xub ntiag, saib zoj ces ob lub qhov kaus ntawd yog nab tom ntag. Txawm yog ob lub qhov kaus luaj nkaus ntiv tes los yog luaj nkaus rawg ntawd dub lus rau hauv lawm. Ces thaum no tub ntsuag tsov thiaj li paub zoj hais tias yuav tsum yog nab tom nws poj niam li lawm ntag. Yog ua cas ib cheeb tsam no peb yeej ib txwv tuaj nqa dej, tuaj da dej ua ntu zus yeej tsis lam yuav muaj leej twg kaav ntsib thiab pom nab. Twb tsis hais cov loj cov luaj ntiv tes ntiv taw xwb los twb tsis tshua ntsib. Ua cas nyob nyob es hnub no cia li lam muaj ib tug nab los mus tom kuv poj niam. Saib ob lub qhov kaus no xwb mas ntxim tus nab ces yeej luaj qaum hauv caug ntawd lawm ntag. Ces thaum no tub ntsuag tsov thiaj li muab nws poj niam nqa hlo yuav coj los mus rau pem tsev no. Ua cas thaum muab nqa hlo ces tib tug sib kha xwb ntag, sib kha li yav kav tsawb xwb, thiaj li ua rau tub ntsuag nws hnov nws lub siab poob nthav xav zoj hais tias, Ab, ua cas yuav mus txawv tag npaum li no? Kuv poj niam mas yuav tsum hnyav tshaj no na, ua cas tus no es sib kha xwb? Ub, ntshe yuav tsis yog kuv poj niam pob. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho, so zog nws qhov muag rov qab ua twb zoo saib ces ua cas yog tib yav kav tsawb xwb tiag. Tiam sis cov pub thawj tuaj coob coob tas zog, nws tsis xav kom lawv paub nyob tsam ib pliag ho yuav ncha teb ncha chaw, ces nws thiaj li txawm muab yav kav tsawb ntawd nqa ncaj qha los mus rau pem nws tsev lawm. Thaum los mus txog rau pem, nws niam nrog rau nws tus tij laug pub thawj thiab tus niam tij lawv thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, Me kwv los yog me tub, ua li cas rau nyab los yog ua li cas rau niam ntxawm lawm na, es niam ntxawm thiaj li zoo li no? Sawv daws mas yeej txhawj xeeb tas zog, tus twg los tus ua ntsej muag tuag tas li thiab. Tub ntsuag tsov thiaj li txawm los mus ntxhi kiag lawv hais tias, Tus ntawm no tsis yog nej niam ntxawm lawm. Nej niam ntxawm ces ntshe yog dab yog ntxoog yog nab coj mus lawm na. Mas tus ntawm no yog ib yav kav tsawb xwb, nej sawv daws tsis txhob quaj. Qhov kuv coj los no vim kuv tsis xav kom neeg zej zog paub, nyob tsam ib pliag yuav ncha teb ncha chaw. Yog li nej sawv daws los ua twj ywm thiab na, tsis txhob rawm maj ntaus nchav, tso kuv yuav soj qab taug lw mus seb cov nyuag dab nab ntawd muab nej niam ntxawm los yog nej tus nyab coj mus rau qhov twg lawm. Thaum no ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm los mus nqa kiag nws txwm kaus npua teb muab khi kiag rau ntawm duav siv nthos nkaus nws rab ntaj. Nws thiaj li ncaj qha rov qab los mus rau nram qhov dej ua twb zoo saib, ces pom cov kab nab mas muaj txog li plaub tsib txoj ua nroj tuag zog nce toj ntawd rau pem laj roob lawm ntag. Ces ua cas thaum tub ntsuag tsov raws raws los mus txog rau pem laj roob, ces pem yog zoov txwj zoov laus xyoob ntoo loj loj tas zog. Nyob rau hauv ces nplooj hmab nplooj ntoo nkig nkuav rau ub rau no lawm xwb, ua rau tub ntsuag tsov txawm soj tsis tau qab taug tsis tau lw lawm lauj. Thaum no tub ntsuag tsov txawm yuav mus rau qhov twg los yeej tsis pom lw li lawm ntag. Ob, ua rau tub ntsuag tsov nyuaj siab heev. Ces tub ntsuag tsov thiaj li mam rov qab ras dheev txog hais tias, ntshe yuav tau fiv lub yeem tswv luaj tswv av tim tswv xeeb teb xeeb chaw ntawm tej roob tej hav no nrog rau peb lub zos, mas kuv thiaj li yuav soj tau qab taug tau lw pob. Ces thaum no tub ntsuag tsov tuaj nws maj maj nws twb nqa tsis tau xyab nqa tsis tau ntawv. Nws thiaj li khiav ncaj qha rov loo los mus txog rau nram zos muab kiag tau ib teg xyab thiab ob ntshua ntawv. Nws thiaj li coj los mus fiv yeem hu kiag tim tswv xeeb teb xeeb chaw tswv luaj tswv av kom los mus lees paub, es coj tub ntsuag tsov kev kom tub ntsuag tsov mus soj tau qab taug tau lw. Yog hnub twg tub ntsuag coj tau nws poj nws sev rov los mus txog vaj txog tsev lawm, tub ntsuag tsov tuaj yeem yuav muab ib tug nyuj los mus pauj rau tswv luaj tswv av tim tswv xeeb teb xeeb chaw tej roob tej hav nyob rau hauv tub ntsuag tsov lawv lub zos hauv ntag. Thaum tub ntsuag tsov los mus fiv tsuag tsuag ib lub yeem ntawd tag ces nws thiaj li maj nroos rov qab los mus rau puag pem laj roob. Thaum los mus txog rau pem mas nws ntsia qhov twg los nplooj hmab nplooj ntoo ces qhuav nkig nkuav nws yeej tsis paub mus li. Tiam sis ua cas thaum no nws lub siab txawm xav zoj hais tias kav tsij mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej yeej yuav tsum raws tau xwb. Ces tub ntsuag tsov thiaj li maj nroos los mus txuas ntxiv rau tom hauv ntej ua cas rov loo los mus txog rau tom kwj ha, ces txawm rov qab pom kiag cov kab nab ntawd khiav mas ua av ces qawj qees taug kwj ha nce toj rau pem lawm. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li ceeb nrooj taug kwj ha los mus. Ces thaum tub ntsuag tsov raws qab los mus ze zuj zus twb ua rau yawg Xeev Mas cov neeg paub lawm, lawv yog ib co nab uas thaum ub yog neeg yog ib co tub rog. Ces lub sij hawm lawv txia los muaj nab no lawm mas lawv muaj zoo khawv koob txuj ci thiab zoo nkaus hawv cheej loj kawg nkaus. Muaj neeg soj lawv lw taug lawv qab tuaj xwb ces lawv yeej paub li lawm. Mas yawg Xeev Mas cov neeg uas lawv tuaj mus coj Paj Tsua Ntab ntawd ces lawv kam muaj tsib rau leej diam thiab. Thaum no muaj ob tug ntawd thiaj li hais tias, zoo li tab tom muaj neeg soj thiab raws peb qab tuaj lawm mas tej zaum lawv paub lawm na. Ces cia wb coj tus poj niam no mus rau yawg Xeev Mas ua ntej tso, nej plaub tug ntawm ko nyob ntawm ko zov. Yog hais tias muaj leej twg tuaj txog ces txov kiag pov tseg xwb, kom lawv thiaj li yuav tuaj ua li cas tsis tau rau peb. Yog li thaum no muaj ob tug ntawd thiaj li coj kiag Paj Tsua Ntab ncaj qha los rau puag pem qab tsuas lawm, ho tshuav plaub tug nab raj kub sai ntawd txawm nyob kiag rau ntawm kwj ha tos. Plaub tug nab raj kub sai no mas luaj nkaus li qaum hauv caug no na. Thaum lawv sawv ces tseem siab tshaj neeg rau saud lawm thiab mas tib tug caj dab pluav txev. Lub caj dab ntawd ces luaj nkaus cov vab tshau ntag. Ob tug nyob sab kwj ha sab tid, ob tug nyob kwj ha sab tim no. Ces ua cas thaum tub ntsuag tsov taug hav ncaj qha los mus txog ntua rau ntawd, txawm hnov tshuab mas nrov plig pleg rau pem ob sab kwj ha los mus rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov tsa loo hau saib ces sab tid los sawv ob tug nab raj kub sai mas loj tas zog, sab tim no los sawv ob tug mas loj kawg nkaus li thiab. Ua caj dab pluav txev tshuab nrov plig pleg nrov tshuav dhia pem tuaj lawm xwb ntag. Ub, tub ntsuag tsov paub zoj hais tias plaub tug nab no yuav tsum yog plaub tug zov kev rau ntawm no li lawm. Thaum no tub ntsuag tsov thiaj li thau hlo nws rab ntaj nrov sib hau hnab los rhais ruam sib nrhav los mus rau pem. Tub ntsuag tsov los mus ze zog xwb ces plaub tug nab ntawd twb tshuab nrov plig pleg, nrov xuav ncaj qha los rau tub ntsuag tsov lawm ntag. Tub ntsuag tsov thiaj li qw ib suab, tsa hlo nws rab ntaj siab siab khiav sa lam nram no los mus. Muaj ib tug nab raj kub sai yog tus ua ntej thiaj li dhia tib plhaw, tib tug xyab nqag luaj nkaus li qaum hauv caug pem ncaj qha los rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li dhia tib plhaw thiab xuas tib ntag txiav los mus xa teb tus nab ntawd tu nrho ua ob yav. Nti huaj cheej ces ua rau nplooj hmab nplooj qhua mas nrov rig ruag rau nram qab deg lawm. Tshuav peb tug ntawd thiaj li txawm los mus vij tag nrho tau tub ntsuag tsov tuaj hauv plawv. Tus twg los tus sib tw txaug los mus rau tub ntsuag tsov xwb. Tib txaug tib txhij saud los mus, tub ntsuag tsov thiaj li tib plhaw rov quav nrim dhau plaws peb tug nab ntawd los mus rau pem toj zog. Peb tug nab ntawd tig loo rov los muaj ob tug thiaj li nrov xuav tuaj. Tub ntsuag tsov tuav nkaus tau nws ob tug kaus npua teb muab tib fiav pem ya ncaj qha los mus teb ntsia ntsees ob tug nab raj kub sai ntawd. Ua nws ob tug nab raj kub sai ntawd ces nti huaj cheej, nrov ob tug ka tw los mus nplawm cov ntsuag xyoob ntsuag ntoo luaj tes taw caj npab ces tawg nrov nphij nphaj vau nrov vig vag xwb ntag. Muaj ib tug thiaj li yees siv txia ntshis rov qab los mus yog neeg tuav rawv tib rab ntaj rau ntawm tes, taw ntshis tuaj rau tub ntsuag tsov thiab hais tias, Koj tus nyuag ntawm ko kuj yog ib tug muaj txuj kawg li thiab yom. Tiam sis koj tau muab kuv peb tug kwv tij tua tas lawm, kuv yuav tsum los mus tua kom tau koj pauj kev ntswm siab rau kuv peb tug kwv tij no xwb mas thiaj li yuav tag. Nws thiaj li tsa hlo nws rab ntaj khiav sa lam los mus rau pem tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li tsa hlo nws rab khiav sa lam los mus rau nrad. Thaum los mus txog ntua nws tib ntag tuaj rau tub ntsuag tsov, tub ntsuag tsov tib ntag rau nws. Nws khiav los mus dhau plaws rau nraum tub ntsuag tsov dab qaum, nres nrees rau nraud. Tub ntsuag tsov los kuj khiav los mus dhau plaws rau nraum nws dab qaum, nres nrees rau nraud thiab. Ua cas thaum no tub ntsuag tsov rab ntaj ces lo ntshav li, ho nws rab hniav tseem dawb paug li qub. Ces nws thiaj li maj mam vau nrov voog rau hauv av plab ntuag tas, tuag nthi rau hauv lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li muab nws rab ntaj so zog los mus dawj kiag tau nws ob tug kaus npua teb. Ces tub ntsuag tsov thiaj li khiav ceev nrooj taug qab los mus txuas ntxiv rau pem qab tsuas lawm thiab. Thaum tub ntsuag tsov los mus ze zuj zus rau pem qab tsuas, ua cas ib cheeb tsam ntawd mas nws hnov tsw si ntxiag rau ub rau no xwb ntag. Nws thiaj li mam maj mam ua tib zoo ntsia rau tej qab hauv paus ntoo qaum hauv paus ntoo, ces pom pob txha mas pawg lug ua kaj rau ub rau no. Tshais pob txha tsiaj pob txha neeg mas sib xyaw pes daws li. Cov pob txha ntawd ces yog cov nab no los mus tom tau coj los mus noj ntag. Thaum lawv coj los mus noj tag los yog nqos rau hauv lawv plab ua rau cov nqaij lwj tag lawm, ces tshuav cov pob txha, lawv thiaj li yuav tau nti cov pob txha tawm los mus no na. Tub ntsuag tsov saib mas pom pob txha ces ua pawg ua lug rau ub rau no ho tsw si ntxiag xwb. Ces tub ntsuag tsov thiaj li hla dhau plaws cov pob txha ntawd rau pem toj saib kiag rau pem taw tsua. Ua cas pom nws tus poj niam ces pw tib pob rau saum ib dej laj zeb, ho nyob rau ntawm ib sab ces yog tib tug nab raj kub sai mas loj tas zog chev ceev ua tau tib pawg rau ntawd. Nyob rau nram hav zog nram ncauj qhov tsua nram no ces muaj coob txog li plaub tsib tug nab raj kub sai, luaj nkaus li plaub tug puag ta uas tub ntsuag tsov muab tua tuag tas rau nram kwj ha thiab. Thaum no ces rov qab hnov cov nab raj kub sai ntawd mas tshuab nrov plig pleg tuaj rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov los mus ze zuj zus ces pom cov nab raj kub sai mas dhia tsheej plhaw tsheej plhaw siab txij nkaus ru tsev pem tuaj lawm xwb. Thaum lawv dhia los mus txog ze zuj zus ua cas tub ntsuag tsov rov qab saib ces lawv ho rhais los mus yog tib co neeg lawm, yog tib co kwv tij Hmoob Suav, hnav khaub ncaws Hmoob Suav ntev ntev tas zog ti nkaus rau puag nram ko taw. Thaum no lawv thiaj li los mus vij vog tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov los thiaj li taw ntshis ntaj rau lawv thiab tias, Cov kwv tij, ua cas nej twb yog tib co Hmoob tib yam nkaus kuv thiab xwb sav, nej thiaj li yuav los mus ua tau li no rau kuv? Nej puas paub hais tias tus pem ko yog kuv poj niam? Kuv qaib twb xub los ntshav ntsej, npua twb xub los ntshav ntswg ua ntej nej lawm. Ua cas hluas nkauj muaj coob muaj ntau nej xav tau, nej ho tsis mus tham, es nej thiaj li yuav los mus coj kuv poj niam li no? Thaum no cov Hmoob Suav ntawd thiaj li hais tias, Peb tsis paub xyov koj hais dab tsi. Peb tsuas paub hais tias tus pem ko ces yog peb niam tij lawm xwb. Yog koj tsis xav muaj teeb meem ces kav tsij txav deb deb, tiam sis yog koj xav tuag lawm no los peb mam li pab xa koj mus rau saum ntuj ceeb tsheej. Tub ntsuag tsov thiaj li rov qab teb ntua hais tias, Nej xav tias nej cov nyuag neeg dog dig ko xwb yuav los mus tawm tsam tau kuv no los? Zaj nab zaj laug kuv twb muaj tsab peev xwm tua tau los lawm, nej cov nyuag nab raj kub sai no xwb yeej yuav tsis txaus kuv tua kiag li. Thaum tub ntsuag tsov hais li tag nrho ces cov nab raj kub sai los yog cov neeg ntawd thiaj li rov qab yees siv txia ntshis ua nab raj kub sai sawv ntseg ntsees txij nkaus ib nta ntoo, dhia zom zaws los rau tub ntsuag tsov. Tiam sis tus twg los mus ze zog tub ntsuag tsov tib ntag xwb ces tu nrho ob ya ntswj ntswj rau av lawm xwb. Tus twg los mus ze zog tub ntsuag tsov tib ntag rau xwb ces tu nrho. taug dhia rhees rau nram kwj ha lawm. Ob, thaum no tub ntsuag tsov los mus tua kiag tau lawv ob tug neeg ntawd rau lawv ntsia ntsoov xwb ces lawv paub zoj hais tias tej zaum lawv yeej yuav muab tsis tau tub ntsuag tsov tiag lauj. Vim tub ntsuag tsov tsis yog ib tug neeg dog dig li sawv daws xav. Ho yawg Xeev Mas los nws yeej nyob pem ntsia ntsoov tuaj thiab nws paub hais tias nws cov neeg ntawd yuav tsis muaj tus los mus tawm tsam thiab tua tau tub ntsuag tsov. Thaum no yawg Xeev Mas thiaj li sawv tsees pem los los zoj ob ruam xwb, nws cia li txia ntshis rov qab los mus yos neeg lawm, tuav rawv tib rab ntaj rau ntawm tes, luag hauv cov nplooj qhuav los mus nrov zij ziag. Thaum no yawg Xeev Mas thiaj li hais rau nws cov neeg hais tias, nej sawv daws kav tsij xav kom deb, cia kuv mam li saib xyuas tus neeg ko xwb. Yog hais tias kuv tua tau nws ces hnub no kuv tseem yog nej tus thawj coj mus txuas ntxiv lawm yav tom ntej, thiab tus poj niam ntawd yuav yog kuv poj kuv sev. Tiam sis yog kuv tua tsis tau nws ces nej yeej meem khiav kom deb na, tsis txhob pub kom tus neeg no raws tau nej. Thaum no yawg Xeev Mas thiaj li rhais ruam sib nrhav los mus txog ntua rau nram tub ntsuag tsov. Yawg Xeev Mas thiaj li hais rau tub ntsuag tsov hais tias, kwv tij, koj los yog ib tug muaj zoo txuj kawg nkaus li thiab. Tau ntev los mus no kuv tsis tau sim nrog cov neeg muaj zoo txuj li koj lawm. Kuv hais rau koj paub hais tias yog hnub no kuv tua tau koj pov tseg lawm, ces koj poj koj sev yuav yog kuv poj kuv sev. Tiam sis yog hnub no kuv tawm tsam tsis yeej koj, ces koj yuav tua kuv li cas los tau, koj yuav muab kuv txhoov ua ob peb daim hau noj los nyob ntawm koj. Tub ntsuag tsov thiaj li teb ntua nram no tuaj mus hais tias, tau kawg, nyias nco nyias lus na, koj yeej yuav tsis muaj hnub tawm tsam yeej kuv ib zaug, yuav tsis muaj hnub koj tau kuv poj niam li. Thaum no yawg Xeev Mas thiaj li dhia rhees pem los qw ib suab nrov nrov xuas tib ntag los mus rau tub ntsuag tsov. Tub ntsuag tsov thiaj li xuas tib ntag nram no los mus xa teb teb tawm txim liab pes vog. Ua cas thooj txhij tam sim ntawd xwb ces yawg Xeev Mas rab ntaj cia li tu nrho ua ob ya, lub ntsis ntaj dhia rhees los mus ntsia ntsees rau tim ib tsob ntoo lawm. Ho tub ntsuag tsov rab ntaj ces twb ntshis rau ntawm yawg Xeev Mas caj dab, ua rau yawg caj dab ces ntshav twb txia txev lawm. Tub ntsuag tsov thiaj li hais tias, koj swb kuv lawm, seb koj yuav hais li cas rau kuv. Kuv yog ib tug neeg zoo, tsis yog neeg phem noj nyoog haus txias li koj, kuv yuav tsis tua koj pov tseg, vim koj yog peb ib tug Hmoob thiab. Thaum no yawg Xeev Mas saib zoj nws swb rau tub ntsuag tsov lawm tiag lauj. Nws thiaj li txhos caug ntua rau ntawd hais rau tub ntsuag tsov hais tias, thov koj tua kuv pov tseg thiab, kuv yuav ua raws nraim li kuv cov lus cog. Kuv tsis xav nyob nrog txoj kev lwj siab no lawm, koj cia li tua kuv pov tseg. Tub ntsuag tsov thiaj li rov qab hais rau yawg Xeev Mas hais tias, koj cia li sawv los, txawm koj swb kuv lawm los koj yog Hmoob ib yam thiab, kuv yuav tsis tua koj pov tseg. Thooj txhij tam sim xwb ces yawg twb muab yawg lub caj dab los mus tshiav teb ntawm tub ntsuag tsov rab ntaj, ti nkaus rau nram lub ntsis ntaj ua rau yawg caj pas ntuag tas, yawg thiaj li vau hlo rau ntawd lawm. Thaum no yawg cov neeg saib zoj ub, yawg tuag lawm lauj. Thiab qhov yawg tuag no mas tsis yog tub ntsuag tsov tua yawg, ho yawg rov qab los mus tua yawg tus kheej xwb. Thaum no ces yawg cov neeg thiaj li dhia zom zaws los mus qawm lias yawg, muab yawg diaj yawg tsa thiab hais tias, thawj Xeev Mas, koj cia li xeev rov qab los. Yog koj ua li no lawm peb yuav ua cas nyob mus txuas ntxiv? Thaum no ces tub ntsuag tsov nws hnov yawg Xeev Mas cov neeg mas quaj zom zaws li. Ces tub ntsuag tsov thiaj li txawm dhau plaws los mus rau pem qab tsuas. Thaum nws los mus txog rau pem Paj Tsua Ntab twb tsis tau xeev los, ces nws thiaj li txawm muab Paj Tsua Ntab tsaws hlo, thiab muab Paj Tsua Ntab nqa ncaj qha rov qab los mus rau puag nram zos lawm. Yog li ntawd kuv cov phooj ywg cov niam cov txiv tsoom saib cov mloog txhua leej txhua tus, nyob li ntawm tub ntsuag tsov ntu no ces kuv tsuas muab tham coj los mus cheem tso tseg txij no xwb. Es sawv daws los ho rub lub siab ntev tos, tos seb nyob li ntu kuv tseem npaj npaj yuav tau coj los mus tham txuas ntxiv rau hnub tom ntej no, ho yuav yog ib ntu tham tau lom zem thiab muaj ceem npaum li cas los kuv vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws txhua tus yeej tseem yuav rov qab sib ntsib sai sai nyob rau hnub txuas ntxiv tom ntej no dua. Muaj lus ua tsaug ntau.